Үөрүү-көтүү үктэллээх, кыайыы-хотуу кынаттаах саҥа күммүт биһиэхэ кэрэтиттэн бэлэхтээтин, үтүөтүттэн түстээтин. Аламай күн саламынан Саха сирэ! Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ эһиэхэ ананнын. Күндү биһиги истинник саныыр көрөөччүлэрбит, Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэри үлэтин үөрэ-көтө саҕалыыр. Оннотон 9 чааска диэри быһа эпииргэ биһи эһигини кытта бииргэ буолуохпут. Аскалон Семенов. Юргена Александрова, бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү буолуохтун. Бүгүн тохсунньу онус күнэ, нэдиэлэ күнэ оптуорунньук уонна саҥа күнү уруйдуу-айхаллыы бука бары көрсөргө бэлэммит. Туруҥ, уһуктуҥ, бүгүҥҥү кэрэ күҥҥүтүн үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүҥ, күҥҥү көдьүүстээх, таһаарыылаах, ситиһиилээх буоллун диэн сүрэхтэн баҕарабыт. Уонна оттон биһиги эһиэхэ анаан олус элбэх сюжеттары бэлэмнээтибит уонна бүгүн ыалдьыттар баар буолуохтара бииртэн биир интэриэһинэй ыалдьыттар эһиги болҕомтоҕутун тардыахтара, сүргэҕитин көтөҕүөхтэрэ диэн сүрэхтэн эрэнэбит. Оннук, онон күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытта бииргэ буолун, онуттан WhatsApp нүөмэрдээхпит, ону санатабыт, бу күөх экраҥҥа көстөр нүөмэргэ эһиги истиҥ илдьиттэргитин, сонуннаргытын ыыта суруйа олорорун оччоҕуттан биһиги бириэмэ көһүттэҕинэ ааҕан иһитиннэриэхпит. Онтон дьэ бүгүн халлааммыт туруга хайдаҕый бу сарсыарда ону билигин истиэххэйин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска тёрдун 2 тёрдун аҕыс, күнүһүн 31 35 градус тымныы буолуоҕа. Илиниҥэр улуустарыгар түөрт түөрт биоһон, күнүһүн 32 түөрт үс, соҕуруу улуустарга 14 сүүрбэ түөрт, күнүһүн аҕыс 18 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 30 түөрт икки, күнүһүн 30 36. Өлүөнэ алын тардыытынан 38 биоһон, күнүһүн сүүрбэ сэттэ түөрт икки градус тымныы. Арҕаа улуустарга сүүрбэ икки 34, күнүһүн 15 34. Халыман-Дигир улуустарыгар 31 түөрт аҕыс, күнүһүн 31 биоһон үс, Дьааҥыга 31 биоһон түөрт күнүһүн 31 биоһон икки, Хотугулуу арҕаа улуустарга 33 60, күнүһүн 33 биоһон аҕыс градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска түөрт үс градус тымныы, бу кимииҥҥэ, онтон аэропорка түөрт алта градус тымныы. Салгын баттааһына 751 миллиметргэ тэҥнэспит күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1-5 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускай куоракка 34-36 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Бу манна актированнай күнү биллэрдилэр бастакы бастыгыттан ахсыс кылаас үөрэнээччилэригэр диэри. Дьонон күндү көрөөччүлэрбит саҥа үлэ үөрэх күнүгэр халыннык таннан үлэҕитигэр үөрэххитигэр аттараарын диэммит этэбит. Онотон бу истибиппит курдук бастакыттан ахсыс кылааска диэри оҕолор бүгүн үөрэммэттэр. Онтон улуустарынан халлааммыт туруга араастаан көрдөрөр. Онон оттон эһиги улуускутугар эмиэ хас градус буолбутунан онон көрөн сиэттэрээрин. Оттон билигин сарсыардааҥы сонуннары истиэххэйиҥ, көрүөххэйиҥ. Үтүө сырдынан эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии. Тохсунньу тоҕус күнүттэн Хатас Павловскай хайысханан өрүһү туоруур суолга 30 тоннаҕа диэри уйуктаах транспорт сырыыта көҥүллэннэ. Бу туһунан транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтин пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Кэлэр-барар массыына ыйааһынын биэрэккэ турар анал пуун бэрэбиэркэлиэ. Быйыл республика үрдүнэн 17 оскуоланы тутан үлэҕэ киллэриэхтэрэ. Оччотугар 4800-тэн тахса миэстэ тахсыаҕа. Ону таһынан үс оскуолаҕа эбии сыһыары тутууну дьэндэтиэхтэрэ. Бу туһунан Үөрэх уонна наука министерствотын пресс-службата иһитиннэрэр. Саҥа тутуулары үгүс улууска, ол иһигэр ыраах Арктика эҥэр баар нэһилиэнньэлээх пууннарга арыйыахтара. Ол иһигэр Дьокуускайга ДСК түөлбэтигэр 990 миэстэлээх, Пирогова уулуссаҕа 180 үөрэнээччигэ анаммыт анал коррекционнай оскуола, итиэннэ ойуур баһаарыттан эмсэҕэлээбит Бэс Күөллэргэ 105 миэстэлээх оскуоланы арыйыахтара. Бу эбийиэктэри тутууга дойду, республика хааһынатыттан үбү тыырдылар, маны сэргэ Саха сирин инвестиционнай программата төһүү буолла. Дьон-сэргэ сынньанар тупсаҕай көстүүлээх бырайыактары олоххо киллэрэргэ анаан Саха сиригэр 320 мөлүйүөн солкуобайы федеральнай бүддьүөттэн тыырыахтара. Ол харчынан Өлүөхүмэҕэ, Ленскэйгэ, Алдаҥҥа уонна Томмокко уопсастыбаннай эйгэни тэрийиэхтэрэ. Бу нэһилиэнньэлээх пууннар бырайыактара ааспыт сылга бүтүн Россиятааҕы куонкуруска бастаабыттара. Холобура, Ленскэйгэ Ойуунускай уулуссатын уларыта тутан тупсарыахтара, оттон Алдаҥҥа Орто Сала диэн экопарканы оҥоруохтара. Бу үбүлэммит бырайыактарга барыларыгар дьон хаамар анал ыллыктара, элбэх өҥөлөөх итиэннэ оҕо оонньуур былаһааккалара баар буолуохтара. Бастакы үлэ күнүгэр Дьокуускай куорат Хүрбэ төрдүс нүөмэрдээх оскуолатын үөрэнээччилэрэ Уһук Илин биир бастыҥ университетын тиийэн көрдүлэр. Манна Уһук Илин федеральнай уокурукка Саха сирин бэрэстэбиитэлин солбуйааччы Валерий Протопопов оҕолору көрсөн Владивосток университетын туһунан кэпсээтэ. Итиэннэ Саха сирин бэрэстэбиитэлистибэтэ устудьуоннары кытта ыкса үлэлэһэрин бэлиэтээн эттэ уонна үөрэх устун экскурсияны тэрийэн ыытта. Оҕолор бэрт интэриэһиргии иһиттилэр, мунаахсыйар боппуруостарын биэрдилэр. Мин буоллаҕына высшее образование туттараа гынабын, ону буоллаҕына IT-сфера туох программистары. Онно буоллаҕына ВГУ-а IT-сфера туһунан үчүгэй баҕайытык кэпсээтилэр. интэриэһинэйдээх. Ону буллаҕына сайтыгар көрө гынабын ол IT-сфера туһунан. Типа. Экзаменнар Физика, он профматематика и информатика. Саҥа дьыллааҕы уһун өрөбүл түмүктэнэн бүгүҥҥүттэн үлэ саҕаланна. Ол гынан баран киһи эрэ барыта түргэнник үлэлиир турукка киирбэт. Сүрэҕэлдьиэн, ээл-дээл курдук үлэтигэр сылдьыан сөп. Онуоха уйулҕа үөрэхтээхтэрэ сүбэлииллэринэн киһи үлэтигэр тахсыан биир-икки күн иннинэ урукку режимигэр киирэрэ ордук. Таһырдьа элбэхтэ сылдьан, уутун хана утуйан, иҥэмтиэлээх аһы аһаан сылдьыахтаах. Ону тэҥэ сыалын-соругун эмискэ барытын буолбакка, сыыйа толорорго кыһаллыахтаах. Араас өйү сытыылыыр оонньуулары оонньоон мэйиитин уһугуннаран сэргэхтик сырыттахха, үлэ түргэнник туруна. Уже үлэҕэ таххан баран бастакы күн уже коллегаларга кытта кэпсэттэххинэ быдан үчүгэйдик кэлиэҕэ киирэ этэр кылы оннуттан биир киһи бэйэтигэр сыл туруорунуохтаах. Ол ыһылбыт биһи именно ыһыллааҕы ыһыл буолбакка именно бу неделятээҕи күннээҕи ыһыл буолуон сөп. Бу, бу күҥҥэ мин маннык гына оҥоруохтаахпын, хассан күн маннык, бу неделятээҕи уже тугум баар буолар буоллаа Мин ону тутуһаммын, бэйэбэр наһаа бэҕэ хайаабаккабын, тугу кыайарбынан ону тутуһаммын ону оҥоруохтаахпын диэн. Үүммүт үтүө күнүлээх хамнаска таһарылаах буоллун, көрсүөххэ диэри. Идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Өскөтүн сахалыы тылынан тахсар сонуннары көтүтэн кэбиспит буоллаххытына, ЯК сүрбөтүт итиэннэ НВК онлайн диэн саайка киирэн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Уонна күн устата биһиги ханаалбытын көтүппэккэ көрүҥ диэн эһигини ыҥырабыт, угуйабыт күндү көрөөччүлэр. Онтон билигин салгыы. Дьэттэн билигин салгыы бары кэтэһэр, көһүтэр гороскоппут эһиэхэ анаан. Күндү көрөөччүлэрбит истиэххэ. Хой, дьон эйиэхэ болҕомто уурбаттарыттан кыйаханыах санаан кэлэр. Бэйэҥ бэйэҕин хайҕаабатаххына ким хайҕыай? Оҕус, бүгүн сыыһар алҕаһыыр күнүҥүммүт. Болҕомтолоох буол. Киһи алҕаһаан элбэххэ үөрэнэр. Игирэлэр, тулаҕар буола турартан туора туттар курдуккун. Биир өттүнэн ыллахха күннээҕиттэн сынньаныаҥ, ол эрээри быһаарыныы ыларгар уустугурдуоҥ. Араак, өй-сүрэх икки мөрүккүөрүгэр буккуллуоҥ. Сүрэҕиҥ туга этэрин истибэккэ, өйгүнэн салайтарыаҥ. Барытыгар бэлэм буол. Хахай, киһи билбэтэ-көрбөтө элбэх, билбэт дьоҥҥуттан, билбэт сиргиттэн туора тутта сатаа. Хомойор түгэннэриҥ баар буолуохтарын сөп. Кыыс, тугу санаабыккын саҥарар икки, саҥараргын толкуйдуур икки тус-туһунан өйдөбүллээхтэр. Толкуйдаан баран саҥарарыҥ ордук. Ыйааһын, эн эйэҕэстик мичилийэриҥ элбэҕи ситиһэргэр көмөлөһүөҕэ. Ол эрээри түгэниттэн уонна кэмиттэн көрөн мичээрдээ. Скорпион, бүгүн соһуччу үөрүүлээх сонуну истиэҥ. Быһаччы эттэххэ, бүгүн үтүө күн үүммүт. Наһаа табыллыаҥ. Охчут, 2-3 нэдиэлэ устата эрчимнээхтик сылдьаргар сэниэ биэрэр дьыаланы оҥоруоҥ. Үлэ киһини киэргэтэр. Чубуку, мөккүөртэн туора туттарыҥ уонна уһун айантан аккаастанарыҥ ордук. Хайата даҕаны эйигин дьоллообот. Күрүлгэн, хас биирдии оҕо болҕомто, хайҕабыл күүтэр. Ол биһиги испитигэр баар оҕоҕо эмиэ сыһыаннаах. Бэйэҕэр да, чугас дьоҥҥор да хайҕаан, махтанан, болҕомто уурарыҥ ирдэнэр. Балыктар. Хайа да дьыаланы ымпыгын-чымпыгын ырытан баран ылсар ордук. Тиһэҕэр тиэрдиэххэр диэри хонтуруоллаа. Күндү көрөөччүлэр, үгэскэ кубулуйбут тэттик сонуннарбытыгар киирэбит, эһиэхэ анаан араас сонуннары хомуйан кэллибит. Ол курдук, Чебурашка диэн мультигы бука бары өйдүүр буолуохтаахпыт. Бу мультик саҥалыы тыыннанан таҕыста. Бу сыл саҕаланыыта тахсыбыт Россия киинэтэ уопсай прокакка 6 күн иһигэр 2,2 миллиард солкуобайы киллэрдэ. Бу көрдөрүү биһиги дойдубут саамай үрдүк дохуоттаах киинэлэрин тиһигэр үһүс миэстэҕэ сылдьар. Прокат бастакы күнүгэр аҥаардас 225 мөлүйүөн солкуобайы киллэрбит. Арассыыйа киинэлэриттэн саамай үрдүк дохуоттаахтарынан «Холоп» 3,06 миллиард солкуобай уонна «Движение вверх» 2,96 миллиард солкуобайы киллэрбит хартыыналар ааттаналлар. Бадаҕа, Чебурашка сотору кэминэн кинилэри эмиэ көрдөрүүтүнэн ситэрэ буолуо. Дьэ, тохсунньу ахсыс күнүттэн Кытай ковиды бохсор сүрүн хааччахтары уһулан, кыраныыссаны арыйда. Онуоха тастан киирээччилэр айанныахтарын 48 чаас иннинэ ковид ыарыыга анаалыс туттаралара син биир ирдэнэр. Кытайга ый хаамыытын халандаарынан Саҥа дьыл тохсунньу сүрбэ иккис күнүгэр буолар. Бу кэмҥэ үгэс быһыытынан кытайдар аймахтарын кытта алтыһаллар. Көрдөрөр иһитиннэрэр сырдатар суруйар таһаарыылар суруйалларынан хааччахтаах көтүллүбүт көтүллүбүтүн кэннэ бастакы рейсэнэн хас да сыл устата дьиэ кэргэттэрин кытта кыайан көрсүбэккэ сылдьыбыт дьон тиийбиттэр. Санатар эбит буоллахха, бу 2020 сылга Кытайга бүттүүн локдаун карантины булгуччулаах тутуһуу курдук саамай кытаанах хааччахтар киирбиттэрэ. Источника дома в Дагестане. UFC чөмпүйүөнэ Хабиб Нурмагомедов ММА көрүҥнэринэн дьарыктанарын тохтоторун туһунан иһитиннэрдэ. Бу туһунан таас тиэрдэр. Аатырбыт спортсмен аны дьарыктанан араас күрэхтэргэ кыттан бүтэрин туһунан санаатын бэйэтин социальнай ситимнэригэр таһаарбыт. Төрүөтүнэн бириэмэтин дьиэ кэргэнин кытта атаарар баҕа санаата буолбут. Бэлиэтээн эттэххэ, кини суотугар биир да хотторуу суох. 2022 сыллаахха Нурмагомедов UFC өрөгөйүн саалатыгар аата суруллубута. Билиҥҥи кэмҥэ Арассыыйа уонна аан дойду биир тутаах спортсмена буолар. Дьэ бу курдук биһиги Арассыыйа аан дойду сонуннарын, тэттик сонуннарын хомуйан эһиэхэ иһитиннэрдибит. Онтон өссө даҕаны сонуннарбыт баар буолуохтара аҕыс чаас кэннэ биһиги өссө саҥа сонуннары эһиэхэ кэпсиэхпит. Онтон билигин биһиги кылгас рекламаҕа барыахпыт. Ол кэнниттэн хайаан даҕаны студиябытыгар эмиэ көрсүөхпүт. Ыалдьыттар баар буолуохтара тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыаннаах боппуруостары бүгүн ырытыһыахпыт. Бааһына хаһаайыстыбалаах дьоннор баҕар эһиги көрө олорор буолуохтааххыт, онон эһиэхэ анаан бу кэпсэтии туһалаах буолуоҕа. Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэрии эһиги көрө истэ олороҕут, оннотон үлэтин салгыы ыытар. Билигин аадьа биһиги корреспонденнарбыт бэлэмнээбит материалларын көрөн саҕалыахпыт. Ол иннэ WhatsApp нүөмэрбитин өссө биирдэ санатыахха. Бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ эһиги истинилчитэргитин, оннотон сонуннаргытын эмиэ ыыта суруйа олорорун биһиэхэ номнуо манна эҕэрдэлэр киирэллэр. Ону сотору кэминэн ааҕыахпыт. Оттон бу саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктарга, өрөбүллэргэ дьоннор кэнники кэмҥэ имбирнэй бичиэнньэни астыыр буолан эрэллэр. Бу имбирнэй бичиэнньэбит бэйэтэ туспа эмиэ историялаах эбит. Бэл диэтэр, төрөөбүт күнүн эмиэ бэлиэтиир эбит. Ону бу тохсунньу онус күнүгэр бүгүн оптуорунньукка имбирнэй бичиэнньэ төрөөбүт күнэ буолар. Онуттан бу туох аһый салҕыы Сардана Худагизова кэпсиир. Орто үйэлэргэ бу бирээнньиги араас ыарыттан эмтэнэр сыаллаах астыыллар эбит. Ол курдук бу аһы минньигэс эмп диэн ааттыыллара. Оттон билигин бүтүн аан дойду үрдүнэн ороһооспону уонна Саҥа дьылы киэргэтэр минньигэс символ бэлиэ ас буолар. Имбирнэй бирээнньик биллэрин курдук олус минньигэс уонна туһалаах ас. Бу бирээнньик баар буолуоҕуттан араас ырысыап баар. Ол эрээри тутула биир. Хайаан да бурдук, ынах арыыта, сымыыт, саахар, мүөт, ныһыллыбыт имбиир, ону тэҥэ ныһыллыбыт корица, гвоздика, мускатнай эриэхэ састаабыгар баар буолар уонна киэргэтиигэ глазурь наада буолар. Имбирнэй бичиэнньэ буһарыгар үксүн үллүбэккэ бэйэтин кээмэйинэн хаалар. Ол иһин араас киэптээх, моһуоннаах гына оҥороллор. Бэл диэтэр имбирнэй бирээнньиктэри холбоон, маннык дьиэ оҥорон таһааран, Саҥа дьыллааҕы сандалыны киэргэтэллэр. Өссө биир үгэскэ кубулуйбут ороһооспотооҕу бэлиэнэн бирээнньик киһичээн буолар. Бу киһини сакалаатынан, эриэхэлэринэн киэргэтэллэр. Киһичээн таҥаһын тимэхтэрэ хайаан да дьэрэкээн өҥнөөх буолуохтаахтар. Ол иһин сүрүн болҕомтону тимэх уруһуйдааһыҥҥа уураллар. Имбирнэй бирээнньик уһун кэмҥэ буорту буолбат, ол иһин да Саҥа дьыллааҕы, Ороһооспотооҕу минньигэс бэлэх буолар. Тыы олох киһи көрө туран эпиккэ диэри Сиэн имбирнэй баҕарар бирээнньик сиэн баҕарда диэн. Имбирнэй бичиэнньэбит бэрээнньикпит медовай тортка майгынныыр били киһи айаҕар киирэн киирэн баран ууллан хааларынан күндү көрөөччүлэрбит эһиги имбирнэй бичиэнньэни оҥосто илик буоллаххытына дьэ күн бүгүн бу имбирнэй бичиэнньэ төрөөбүт күнүгэр оҥосторгут олус суолталаах. Түгэнинэн эҕэрдэлиибит уонна бүгүн имбирнэй бирээнньик төрөөбүт күнүнэн. Сөп, онтон академик Владимир Ларионов аатынан сүрбэ сэттис төгүлүн ыытыллар Инникигэ хардыы научнай-практическай конференция икки сыл тохтобул кэннэ очнай форматынан үлэлии, үлэлэри көрөр, сыаналыыр, быйыл кыттааччылары, бэрэстэбиитэллэри, экспертэри ааҕан туран 2000-тан тахса киһи кыттар. Уопсайа 37 секциянан үүнэр көлүөнэ научнай үлэтин киэҥ биһирэбилгэ таһаарда. Биһиги биир идэлээхпит Нюргуяна Егорова тиийэн билистэ, көрөбүт. Кэмпириэнсийэ 27 сыл ыытыллыбытын тухары араас хайысханан үгүс арыйыылар, хамсааһыннар таҕыстылар. Тыһыынчанан үөрэнээччини хабар маннык курдук киэҥ хабааннаах наука бэстибээлэ бүтүн Россия үрдүнэн ханна да ыытыллыбат. Тэрээһин өркөн өйү тобуллаҕас толкуйу чинчийэр үлэни эрэ сайыннарар буолбакка, оҕо инникитин талынарыгар, тугунан дьарыктанарыгар улахан төһүү буолар. Төрсүү үөрэтээһини 1995 сыллаахха мин таайым Михаил Егорович Капитонов саҕалаабыта. Кини үөрэтээһинин мин салҕаатым. Төрсүү үөрэтээһиҥҥэ сэттис көлүөнэҕэ дылы үөрэттим. Төрчүбэр булаҕына 200-тэн таха киһи киирдэ. Скажем, что в населенных пунктах России часто наблюдается паводковые ситуации. И они несут огромный ущерб для населения. И мы представляем решение в плане веб-платформы для оповещения специальных служб и населения, соответственно. Быйыл креативнай индустрия, ландшафтнай дизайн, геология уонна палеонтология курдук саҥа сиэксийэлэр эбилиннилэр. Дакылааттары көрүүгэ эспиэртэр биир бастакынан научнай үлэ саҥалыы хайысхатын, күннээҕи олоххо көдьүүһүн, оҕо тиэмэтин төһө билэрин сыаналыыллар уонна чинчийиини хайдах ыыппытын көрөллөр. В этом году наше большое мероприятие стало перечневым, то есть мероприятием, которое является официальным, утвержденным Министерством просвещения Российской Федерации. И дети, которые становятся победителями, не получают баллы дополнительные для поступления в все, России, ну, все вузы России. Үлэлэри учуонайдар, университет преподавателлэрэ сыаналыыллар. Быйыл гуманитарнай наука хайысхатыгар ордук элбэх үлэ киирбитин бэлиэтииллэр. Иккис өттүнэн тэрээһин Арассыыйаҕа учуутал уонна наставник сылыгар ананар. Онон уһуйааччы идэтигэр улахан суолталаах дьыл буолара күүтүллэр. Үөрэх хаачыстыбатын тупсарыыга өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн үгүс өрүттээх үлэ ыытыллыаҕа. Учуутал уонна наставник сыла диэн сөпкө биллэрилиннэ диэн ханнык да эдэр учууталга куруук наставниктар наада буолаллар. Онно кини учуутал быһыытынан ситэригэр, онтон билиҥҥи үйэҕэ сорох опыттаах учууталларга эдэр учууталлар наставник буолаллар. Бу үлүгэр цифровизация киирэ турар кэмигэр эдэр учууталлар маны толору баһылаабыттар уонна биһиэхэ кинилэр опыттаахтар үөрэтэллэр. Түмүккэ күһүс биэһин үлэ талыллан Арассыыйа уонна норуоттар икки кэнпириэнсийэлэргэ кыттар быраабы ылыаҕа. Нюргана Егорова, Кристина Якупова, Артем Алексеев. Саҥа күн. Инникигэ хардыы саҥа саҕахтары арыйдын биһиги үөрэнээччилэрбит, оҕолорбут бу курдук наукаҕа сыста сахабыт сирин сайдарын туһугар үлэлэрин көмүскээннэр, өссө даҕаны ситиһиилээх буоллуннар диэн баҕарабыт. Онтон дьэ бу тохсунньу төрдүс күнүгэр биһиги опера уонна балет театрын киэҥ уораҕайыгар Үрдэл национальнай бириэмийэ буолан ааста. Дьэ бу күрэххэ олус үчүгэй ырыаһыттар араас бэртээхэй ырыаларын толорбуттара. Онуттан уонна тохсунньу сэттис күнүгэр эһиги Ороһуспаҕа биһиги ханаалбытыгар көрбүт буолуохтааххыт. Бу күрэххэ ханнык ырыа быйыл бастыҥ ааты ыллай, ону сиһилии көрүөххэйиҥ. Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ тохсус төгүлүн саха ырыатын үрдүккэ кынаттыыр опера уонна балет театрыгар сахалыы ырыаны сэҥэрээччилэр көрөөччү саалатыгар ханан да дьаабылыка түһэр сирэ суох буолуор диэри толору мустан ааспыт сыл бастыҥ ырыаларынан саҥа сылы саҕалаатылар. Ырыаһыттар үөрүүлэрин тэҥҥэ үллэһиннилэр. Үрдэл бириэмийэҕэ номинаннарынан Тэтим саха араадьыйатыгар ордук элбэхтэ иһиллэр ырыа толорооччулара сүүмэрдэнэллэр. Музыкальнай бириэмийэ балаһыанньатынан кыттааччылары дьүүллүүр сүбэ уонна истээччилэр сыаналыыллар. Ырыаһыттар бөлөҕүнэн нэдиэлэ аайы саха телевидениетыгар ыллаабыттара. Манна 2022 сыл Тэтим саха араадьыйатыгар киирбит саҥа хит ырыалар талаллан уопсай 4-8 ырыаттан сүрбэ түөрт ырыа финалга киирэн ырыаһыттар эт куоластарынан ыллаан баҕалаах статуэткаларын ыллылар. Саналар от күнде саналар, араха хатана усталар. Саха Республикатын народнай артыыстарын лидериттен үрдэл статуэткатын ылаллар доҕоттор. Хас биирдии ырыаны көрөөччү тыстыһынан көрсөр, онтон статуэтканы сыл бастыҥ дьоно туттараллар. Ол курдук саҥа аат номинацияны кыайыылаахтара Валерия Виктория Неустроевалар ыллылар. Бастыҥ мелодия ааты Кэскил Баишев тутта, Хатыҥчаным диэн ырыатын Василий Новопрежий ыллаабыта. Онтон Варя Максима Сир тыына диэн клиби устубут бастыҥ клип номинация Анатолий Хадов ылла. Нюргуяна Авакумова сыл бастыҥ ааптара буолла. Онтон көрөөччү биһирэбилин номинацияны Чох хара харахтарыҥ сиэй уола саамай элбэх куолаһы ылан кыайда. Уҥаталла хап-хара харахтаргын Сүттүн өймей тайбатыны Улуннум сиик тыммагыны Бу Василий Полетинский диэн хоһоонньут нууччалыы хуруйбут хоһоонун Кэбээйиттэн төрүттээх хаха киһитэ үрдээх үчүгэйдик хуруйар кини хоһоонун бу Олимпиада Спиридонова көҥүл тылбаастаабыта ону буоллаҕына бу ким Гаврил Пахомов эмиэ Кэмпэндээйиттэн төрүттээх кини бу ырыабытын мелодиятын айбыт этэ иннигинэн үрдээх хитимнэһэн бу түөрт автордаах ырыа диэн холобура буола ытын түөрт киһи кыттыгастаах диэн буолар буоллахпыт дии өссө оттон били үс автор уонна мин ыллаатаҕым дии онон хайдаары хитим үөскээтэ кэбээйиннэн хунтаарынан диэбит курдук уонна музыкальнай иҥин аахтахха өссө элбэх буоллаҕа дии онон дьэ музыканнар бар иҥин барыларыгар уонна бу туругуран туран хахам хире куоластаата ону мин эппинэн хааммынан биллим. Үрдэл бириэмийэ муҥутуур кыайыылааҕын Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания генеральнай директора Олег Марков туттарда. Үрдэл 2 тыһыынча 22 сыллаах муҥутуур кыайыылааҕа Киджа! Үрдэл 2 тыһыынча 22 муҥутуур кыайыылааҕа Киджа! Киджа! Тегенен Сива. Махтал бу кабарыгытыгар, кэлбиккитигэр, уоннаттан эһиэхэ, доҕотторбор, бииргэ дьоммор, миэхэ кыһырмаҥ. Мин бу кыайыыбын аныахпын баарабын бииргэ төрөөбүт бырааппар. Махтал. Ити курдук Киджа бэйэтин кыайыытын бииргэ быраатыгар анаата. Хомойуох иһин кини быраата бу соторутааҕыта бу ааспыт сыл күн сириттэн барбыта. Онон өйөөн өссө төгүл тыдосын тыһын бэлэхтиэҕин кыайын. 2 тыһыынча 22 сыл бастыҥ ырыата Аар Саха Киджа толоруутугар буолла. Бүгэлээхпит биһиги сырдык итэҕэллээхпит бу кэлбит тургутууну дьоҕойдоһон туоруохпут бүтэһигэр тылы көхсү көхсүгэ туруохпут биһиги биир сутурукпут биһиги саха диэн омукпут. Бу курдук соҕотох сахалыы ырыа бириэмийэтэ ырыа эйгэтигэр үлэлиир дьону үрдүккэ кынаттыыр. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания төрөөбүт тыл сайдарыгар күүскэ үлэлиир. Төрөөбүт тылбытынан ыллыырбыт тухары, төрөөбүт тылбытынан саҥарарбыт тухары саха тыла симэлийиэ суоҕа. Эһиил үрдэл үбүлүөйдээх онус сылын көтүтэр сатаммат. Үйэлээх үрдэлгэ үөрүөххэ ырыаҕа барыта этиллэр ырыаҕа барыта ылланар сырдык ыралаан ыллыахха үйэлээх үрдэлгэ. Үрдэл мааны түһүлгэтин туһунан сюжеты көрөн аастыбыт. Уонна манна даҕатан эттэххэ биһиги биэриибит бүтэһигэр үрдэл муҥутуур кыайыылааҕа кэлэн ыалдьыттыаҕа уонна кинини кытта кэпсэтиэхпит. Онтон бу түгэҥҥэ салгыы опроста көрүөххэ, дьон санаатын биһиги Оннук биир быйыл идэлээхпит. Саха Республикатыгар үлэ сыла биллэриллибитэ дии. Маныаха дьэ Дьокуускай куорат олохтоохторо үлэҕэ төһө бэлэмнэр эбитий? Көрүөххэ. Үлэ диэн да. Үлэ диэн киһи олоҕо улла диэн. Үлэтэ суох киһи дьоло суох диэбиппин. Обязательно үлэлиэхтээх. Үлэ диэн дьол буоллаҕа дии. Мин холобур саастаахпын, сэттэ чугаһаатым. Үлэ туохатаммаппын. Билигин да үлэлиибин. Билигин үлэлиибин. Үлэҥ интэриэһинэй? Интэриэһинэй. Уонна эдэр дьону кытта үлэлиибин, ол иһин эдэр курдук сананабын бэйэбин. Что для меня работа? Это жизнь, это движение. Это дьол была, үлэлиите булан. Дьону кытта алтыһар, хайыр. Тохтохчуй. Бэйэ үлэлиир Үлэлэт. Үлэ, үлэ диэн тугуй эйиэхэ? Оттон оскуола. Кружогум. Онно Хиплин бу доклад аҕайдырым. Бүттүм. Үлэтэ суох буоллахынан все барыта закрывается ведь. Денег нет. Үлэ дьол. Дьэ кырдьык даҕаны үлэ дьол, үлэ үөрүү. Ким үлэлиир, ол аһыыр. Онон үлэлиэххэйин, үөрэниэххэйин, айахха тутуохха. Билигин кылгас рекламаҕа тохтобул. Ол кэнниттэн хайаатар даҕаны эмиэ көрсүөхпүт, биһигини кытта бииргэ буолун, харыс диэн халбарыйыма. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүнүк сэтиҥ сырдыгынан сыдьаайыҥ, үүммүт күн көдьүүстээх ситиһиилээх таһаарыылаах буолун, өссө төгүл үүммүт саҥа күнүнэн итии эҕэрдэ буоллун, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Дьэттэн биһиги батсааппытыгар итии истиҥ эҕэрдэлэр номнуо киирэн эрэллэр, олортон биирдэстэрин ааҕыаххайыҥ. Хатылы далбар хотунун күндү саҥаспытын Розалия Михайловна Попованы төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истинник ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт санаан хоту барыта туолан истин, кил мастыы кытаанах доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥэр дьоллоох олоҕу, уостубат тапталы диэн бэйэлэрин эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр Дьячковскайдар Чурапчыттан диэн бу курдук олус үчүгэй истин тыллардаах эҕэрдэ Розалия Михайловна Поповаҕа көтөн тиийдэ. Күндү бырааппытын Никифоров Владислав Валерьевиһы төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт доруобуйаны, үлэҕэр ситиһиини олоххор дьолу, кэргэнинээн Аленалыын оҕолоргутун улаатыннаран үтүө үлэһит дьону буолалларыгар баҕарабыт. Мэҥэ Хаҥалас Ороссолуода сэлиэнньэтиттэн Антонина Константин Яковлевтар суруйаллар. Өссө биир эҕэрдэнэми ааҕыаххайын таптыыр күндүттэн күндү аҕабытын Василий Захарович Чукурову төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлииллэр. Таптыыбыт, махтанабыт, сүгүрүйэбит диэн бэйэтин чугас дьоно баһастарда эмиэ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Эҕэрдэлэргэ биһиги кыттыһабыт. Уоннаттан күндү көрөөччүлэр бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ бэйэҕит эҕэрдэлэргитин, иһитиннэриилэргитин ыытыҥ, бириэмэ буллубут даҕаны эфир кэмигэр ааҕан иһитиннэриэхпит биһиги Ньургуйааналыын. Уоннаттан Саха телевидениетин кытта бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Ол курдук 12 час Сүрбэ мүнүүтэҕэ эйгэ биэрии быһа пиргэ тахсыаҕа. Манна Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет эбии үөрэхтээһин уонна идэҕэ туһаайыыга бэлэмнэнии салаата оскуоланы бүтэрбит уонна оскуола үөрэнээччилэрин биир кэлим эксээмэннэрин туттаран Арассыыйа үрдүк уонна орто үөрэхтэргэ ситиһиилээхтик киирэллэригэр бэлэмниир. Хореограф идэтин баһылыан, бу идэҕэ үөрэниэн, туттарсыан баҕалаах ыччакка анаан АГИКИ уонна ЯКИ ыалдьыттыахтара. Дьокуускайдааҕы энергетика уонна электроника сибээс колледжыгар саҥа идэ туһунан уонна оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан бастакы идэ баһылааһын туһунан кэпсэтиэхтэрэ. Онон оттон 12 чаас 20 мүнүүтэҕэ биһиги биир идэлээхпит Евгения Арьянова биэриини иилээн-саҕалаан ыытыаҕа. Күндү көрөөччүлэр, эһиги тустаах ыйытыыларгытын быһа эпииргэ биэрээрин. Онон бэҕэһээ Саха телевидениетигэр Модун Кубога диэн Саха Республикатыгар физкультура хамсааһына тэриллибитэ 100 сылыгар анаммыт мас тардыһыыга спортивнай клубтар иккардыларыгар хамаанданан күрэх саҕаланна. Бу неделя устата аһаҕас эфиргэ киэһэ 9 чаастан кэтээн көрүҥ диэн ыҥырабыт күндү көрөөччүлэр. Ол курдук бэҕэһээҥҥи күрэхтэһии түмүгүнэн 6-1 ахсаанынан Батас хамаанда кыайыыны ситистэ уонна финалга таҕыста. Бүгүн быһа эфиргэ буолар күрэхтэһиигэ Мохсоҕол, Мохсоҕол уонна ХИФУ хамаандалар күөн көрсүөхтэрэ. Модун кубогын киэһэ 9 чаастан көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Онтон бу түгэҥҥэ Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Быйылгы бырабыыталыстыба отчуота үгэс буолбут халыыбынан ыытыллыа. Итиэннэ республика бары нэһилиэнньэлээх пуунун хабыаҕа. Бу уона даатын боппуруоһу таарыйар мунньаҕы Ил Дархан салайан ыытта. Тохсунньу ыйга тыа хаһаайыстыбатыттан саҕалаан ньиэп-гаас тэрилтэлэригэр тиийэ үп-харчы үлэтин түмүгүн таһаарыахтара. Маны сэргэ мунньахха национальнай бырайыак федеральнай программа туолуутун кэпсэттилэр. Ыытыллыахтаах үлэ сөбүлэҥэ ааспыт сыл ахсынньытыгар барыта баттаммытын эттилэр. Айсен Николаев ааспыт сылтан бу сылга көһөн биэрбит эбийиэктэри хонтуруолга ылалларыгар сорудахтаата. Төһө да ааспыт сыл уустугун иһин көрдөрүү үчүгэй диэн Ил Дархан бэлиэтээтэ. Ахсынньы-тохсунньу ыйдарга халлаан биллэ тымныйан эбиитин туманнаах буолан суолга-иискэ кутталы үөскэтэр. Саҥа сыл үүммүтэ аҕыйах хонно эрээри республика үрдүнэн алта суол саахала, ол иһигэр сатыы дьону үнтү көппүт түбэлтэлэрэ эмиэ бэлиэтэннэ. Ону сэргэ бырааһынньыктааҕы өрөбүлгэ 94 киһи итирик туруктаах уруулга олорон тутуллунна. Үлэ, үөрэх нэдиэлэтэ саҕаланан судаарыстыбаннай инспекция үлэһиттэрэ сатыы сылдьааччыларга оскуола таһыгар баар суолу туоруур сиргэ сүрүн болҕомтону уураллар. Ону таһынан киин куоракка инникигэ хардыы научнай-практическай конференция саҕаланан, куорат уулуссаларыгар оҕолору тиэммит автобус элбээбитин ГАИ үлэһиттэрэ бэлиэтииллэр. Онон суолга-иискэ эмиэ хас эмэ бүк болҕомтолоох буоларгытыгар ыҥыраллар. Быйылгы сылтан Дьокуускайга дьиэ тутуутугар туттуллар бөдөҥ панелы оҥорор собуот тутуута саҕаланыа. Бу эбийиэк үлэлээн киирэн бардаҕына, эбии үлэ миэстэтэ тахсыа итиэннэ тутуу ороскуота хүрбэ бырыһыан түһүө диэн сабаҕалыыллар. Ону сэргэ сыллата 307 мөлүйүөҥҥэ тиийэ нолуок ааҕыллар буолуо. Тутуу материалын бэлэмнээн таһаарар эбийиэги базовай переулок эҥэр дьэндэтиэхтэрэ. Бөҕө таҥа таҕа оҥоһуулаах ол гынан баран чэпчэки ыйааһыннаах панелларынан тутуу түргэнник барыа. Проектыыр докумуона дьэ ситэн тутуу сотору саҕаланыа. Хаҥалас улууһугар бу сылга үктэнэн баран биир уол уонна кыыс оҕо күн сирин көрдө. Аҕыйах чаас арыттаах кырачааннар тохсунньу бэһис күнүгэр төрөөбүттэрэ. Биир бастакынан Кэрдэм нэһилиэгин үс оҕолоох дьиэ кэргэнэ Олеся уонна Владислав Александровтар уолланнылар. Оттон эбиэт саҕана Төхтүр нэһилиэгин эдэр ыала бастакы оҕолоро кыыстара күн сирин көрдө. Ааспыт күн кырачааннаммыт ийэлэри дьиэлэригэр үөрүүлээх быһыыга атаардылар. Хаҥа дьыл 2023 сыл буолуон иннинэ, 5 мүнүүтэ иннинэ уол оҕо күн сирин көрбүтэ. Бу түгэн биһиэхэ наһаа үөрүүлээх. Бу кэлэр сыл кролик сыла буолар. Ону биллэрин курдук кролик наһаа элбэх оҕолоох буолар. Онон биһиги эмиэ эрэнэбит. Быйылгы сыл, 23 сыл элбэх оҕону, элбэх дьолу дьоҥҥо, дьиэ кэргэҥҥэ бэлэхтиэ диэн эрэнэ күүтэбит. Олунньуга Россия олохтоохторо түөрт күн устата сынньаныахтара. Ол курдук олунньуга Аҕа дойду көмүскээччилэрин күнэ чэппиэргэ түбэһэн, Хүрбэ үс чыһылаттан Хүрбэ алтаҕа диэри өрүөхпүт. Оттон тохсунньу маҥнайгы күнэ баскыһынньаҕа түбэһэн, ити өрөбүл күн олунньу Хүрбэ түөрт күнүгэр көһөн биэрдэ. Кулун тутар аҕыс күнэ быйыл сэрэдэҕэ бэлиэтэнэр, онон биир эрэ күн сынньаныахпыт. воинскую славу нашей республики. Бу чааска тахсар сонуммут итинник үүммүт күн ситиһиилээх буоллун. Кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтал буоллун. Онтон тыа хаһаайыстыбата биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр ураты суолтаны ылар. Ол курдук, өрөспүүбүлүкэ иһигэр баар фермердэр, бааһынай хаһаайыстыбалар Арассыыйа Федерациятын тыа хаһаайыстыбатыгар министиэристибэтин өйөбүлүн ылаллар. Национальнай бырайыак иитинэн үгүс дьону бэйэ хаһаайыстыбатын тэринэн бу эйгэҕэ таһаарыылаахтык үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Ааспыт сыл көрдөрүүтэ хайдаҕый, быйыл туох кэккэ уларыйыылар баалларый, ол туһунан биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит. Ыалдьыттаах олоробут Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарар тиһигин хааччыйар киин салайааччытын солбуйааччы Дмитрий Анатольевич Филиппов биһиэхэ ыалдьыттыыр. Дмитрий Анатольевич, үтүө сырдана. Үтүө сырдан. Үтүө сырдан, Дмитрий Анатольевич. Дьэтон ааспыт сыл түмүгүнэн, туругунан төһө хаһаайыстыба национальнай бырайыагы туһаннай уонна көрдөрүү хайдаҕый? Тон биһиэхэ бу бары билэрбит курдук Сахабыт Республикатыгар национальный проект диэн бу Российская Федерация үрдүнэн ыытыллар проект. Биһиэхэ республикабытыгар 2019 сылтан саҕалаан үлэлиир. Биһиэхэ тон маҥнай ута дьон эргэ интириэһиргээн киирэн билигин номнуо уже республикабыт үрдүнэн түө сүүстэн тахса именно бу дьон диэн буолбакка сен тэрээһиннээх хаһаайыстыба уже бэйэтэ өйөбүл ылан үлэлии олорор ситиһиилээхтик. Холобура, былырыыҥҥы сыл тан ааспыт сыл 2022 сыл түмүгүнэн көрдөхпүтүнэн, холобура, былырыын 18 киһи бэйэ проегынан көмүскэнэн бэйэ хаһаайыстыбатын тэринэн бу ситиһиилээхтик өттөн үлэлии олороллор диэн бэлиэтиэххэ наада. Маны таһынан холобура национальный проект чэрчитинэн биһиэхэ тыа хаһаайыстыбатыгар бу бэйэ хаһаайыстыбаны эрэ тэриниигэ буолбакка тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларга ол эбэтэр тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооперативтарын эмиэ өйөбүл ылаллар. Ол курдук оттон биһиэхэ бу хүрбэттэн тахса кооператив эмиэ өйөбүл ыланнар бу хас биирдии тыабыт сиригэр нэһилиэктэрбитин сайыннарыыга күн-түүн үлэлэһэ олороллор диэн бэлиэтиэххэ наада. Сөп, бу көмө ыларга туох ирдэбиллэр бааллары, хайдах бу ханна сайаапка биэрэннэр бу көмөнү ылыахтарын сөбүй? Ата национальный проект бу тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр, биһиэхэ республикабытыгар бу тыа хаһаайыстыбатын министерствота ыытар. Бу сылга холобура фермердэр биһиги фермердэр диэмиэххэйин чааһынай дьоннорбут. Бэйэ хаһаайыстыбатын тэриниэхтэрин баҕарар буоллахтарына оттон эрдэттэн бэйэлэрин проектарын бэлэмнэнэннэр быйыл мин маннык-маннык ороскуоту көрсөбүн, миэхэ бачча хаччы тиийбэт диэн дьэ бу маннык өйөбүлү көрдөөн эрдэттэн сирин-уотун бэлэмнэнэннэр бу тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар кэлэн биһиэхэ бу сүбэлиир кииҥҥэ кэлэн сиһилиэттэн кэпсэтэн онно же заявка түһэрсэн бэлэмнэнии үлэтин ыытыахтаахтар. Онтон дьэ бу муус устар ыйтан хагалаан заявка биэрэннэр бу конкурска кыттанар оттон проекттарын көмүскээн кыттыахтарын сөп. Онтон потребительскай кооперативтарга эмиэ конкурс быһыытынан барар, кинилэр оттон уже ороскуоттарын биэрэллэр. Бу маннык техника, маннык бу бородууксуйа атластым бэйэм чилиэннэрбиттэн диэн ол ороскуоттарын биэрэннэр бу төһөрө ороскуоттарын кээмэйин 15 тан хагалаан 5 бырыһыаннарыгар дылыттан төнүннэриэхтэрин сөп. Бу проект 19 сылтан үлэлиир диэтиһитти? Бу проект номнуо уже үлэлээбитэ биһиэхэ республикабытыгар 4 сыл ааста 19 сылтан быйыл бэһис сыла буолар. Туох эмит уларыйыы бар ду быйылгы сылга? Быйылгы сылга оттон урукку сылларга холоотоххо холобура көмө ылбыт оттон бюджет хачыттан бу өйөбүл ылбыт дьоннор бары билэр бу курдук оттон хим биир отчуоттууллар. Бу хыллааҕы отчуоттарын өскөтүн бу тохсунньу ый маҥнайгы күннэригэр туттарар эбит буоллахтарына быйыл дойдубут тыа хаһаайыстыбатын министерствота кэккэ уларыйыылары ылынан олорор. Ол курдук бастатан туран отчуот суругун уһатан бу кулун тутар ыйгадлы уһатан биэрдэ. Инньэ гынан биһиги баана хаһаайыстыбаларбыт бу тыа хаһаайыстыбатынан отчуотун буолбах атын эйгэ кэккэ отчуоттарын кытта тэҥҥэ туттарар условияланылар. Ол биһиэхэ эмиэ биир өттүнэн көмө буолар. Били хаста даҕаны кэлэн төхтөрүйэн отчуот туттарбакала сылга биирдэ биир кэмҥэ отчуоттарын туттараллар. Ол биһиэхэ эмиэ үрдээхтэн биһиэхэ эмиэ арый чэпчэтии буолар, биһи хаһаайыстыбаларбытыгар. Ону тэҥ оттон бу биһиги Россиябыт хаһаайыстыбатын министерствота биһи баһана хаһаайыстыбаларбыттан ирдиир бынаас проект отчуотун форматын уларытта. Оноттон биһи сиһилии бу тохсунньу 16 күнүгэр тыа хаһаайыстыбатын министр таһымыгар биһиги бу семинар совещание оҥороору былаанныыбыт. Оннуттан бу хас биирдии районнааҕы тыа хаһаайыстыбатын управлениетын специалистэрин, хас биирдии тыа хаһаайыстыбатын нэһилиэктэрин специалистэрин уоннаттан бу НАС проект кыттыылаахтарын мунньаммыт быйылгы уларытыыларбытын оттон кэпсэтиһиэхтээхпит. Бу тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин кытта бу чааһынай дьоннор тыа хаһаайыстыбатыгар бэйэлэр бааһынай хаһаайыстыбалаах бу фермердэрбит хайдах сибээстэһиэхтэрин сөбүй уонна бу уларыйыы бөҕөтө буолбут эбитчи ону туох эрэ маннык сүбэ эҥин наада буолуо дии кинилэргэ бу туох эрэ били толороллоругар ону хайдах эһигини кытта сибээстэһиэхтэрин сөбүй Отон биһиэхэ бу тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин иһинэн бу биһиги сүбэлиир киин буолабыт. Биһиги бэйэбит горячай номердаахпыт. Оттон бу номербытынан биһиэхэ эрийэн тиийэннэр билсиэхтэрин сөп. 8 600 100 25 106. 6 нүөмэргэ эрийэннэр хас биирдии киһи, хас биирдии тэрилтэ салайааччыта, хас биирдии специалист бэйэтигэр туһааннаах оттон көмөнү биһигиттэн сүбэ быһыытынан ылыан сөп диэн этэбит. Дмитрий Анатольевич, бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьытаабыккар махтанабыт. Дьэ уонна кырдьык олус туһааннаах бырайыак эппиккэ диэри биһиги Сахабыт Республикатыгар тыа хаһаайыстыбата сайдарыгар сүҥкэн оруолу биэриэҕэ уонна инникитин онтон бу хаһаайыстыбаларбыт үүнэ-сайда туруохтара диэн баҕа санаабытын тиэрдибит. Махтал. Ситиһиилээх күнү. Махтала. Күндү көрөөччүлэрбит өттө биһиги салҕыы барабыт. Билигин биһиги биир идэлээхпит корреспондеммит Дая Брашкова бэлэмнээбит материалын көрүөхпүт. Олох олоруу күөх хонууну туорааһын буолбатах дииллэр. Кини очурдарын ааһан, алаһа дьиэни тэринэн, төрүүр оҕону төлкөлөөн, сирдээҕи олоҕу кэрэтин уһансан, бастын дьол буоллаҕа. Ол курдук Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо, ытык кырдьаҕаһа, норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Николай Руфович Руфов 94 сылыгар быйыл хаарыгар үктэннэ. Кини 12 оҕо аҕата, ону тэҥэ үс төгүл хос сиэннэрдээх эһээ буолар. Салҕыы кэлэр материалга. Киһи олоҕун хас биирдии кэмэ аар айылҕа кэриэтэ туспа кэрэлээҕин өйдүөх кэриҥнээхпит. Бары кэми баттаспыт, кырдьаҕас киһи бэйэтэ бүтүн толору айылҕа буоллаҕа. Николай Руфович Руфов 12 оҕо ытык аҕата, үгүс хос-хос сиэн эһээтэ буолар. Эдэр эрдэҕиттэн табаһыт, бэргэн булчут, күн бүгүнүгэр диэри муҥхаҕа сылдьыһар Үөһээ Бүлүү Дүллүкү нэһилиэгин ытык кырдьаҕаһа. 12 оҕолоохпун. Уонна то барыта мунньа хос-хос сиэннээн сүүстэн таххыбыта буолуо. Олоххо таамаҥна көрөөттөхпүттэн табаһыт этим. Онто кэнники араас тутуу үлэтигэр иһэн онно-манна чэ барытыгар үлэлээбитим. Онтон Ити туохха умсуоҕу үлэлээбитим. Онтон биэнсийэҕэ баран баран уу мотуоругар үлэлээбитим. Муҥхаҕа дьулаатыахпыттан муҥхалаабыт киһибин. Оҥонньоттору кытта. Онтон үөрэнэ ото быйылга дылы муҥхалыым. Николай Руфович куһаҕан дьаллыгы үйэтигэр батыспакка, күн бүгүнүгэр диэри кылыгыр ууну иһэрин ордорор, дьаҥ-дьаһах киириитигэр отунан-маһынан эмтэнэн кэлбит. Этэр эттэхпинэ чаайы да испэт этим. Табааҕы да таппатаҕым олох. Олох куһаҕан туох да туһалара суох Үксүн ото бултунан аһаатаҕым да онон уһун үйэлэммитим буолуо дии саныыбын. Курук хибиэһэй ас буол. Уонна ити табаах эҥин таппат буолаары гына элбэхтик иһи киһи доруобуйатыгар улахан буортулаах буолар. Ыарыйдахпына аҕан үксүн отунан эмтэнэбин. Барытын хомуйабын. Эдэр дьон ата дьэ кытаатан табааҕы быраҕыахтаахтар. Уонна отаары гына олох испэт буолбаттара буолуо хаһан даҕаны уолаттар. Уонна кыратык бырааһынньыкка эҥин эрэ амсайа түһүөхтээхтэр дии саныыбын. Баҕа наһаа диэн атын эдэр ыччаттар бары мин курдук доруобай буолаллар баҕарабын. Аргыны табааҕы аҕыйахта уон үлэлиэхтээхтэр күүскэ Успуордунан эҥин бары мин оҕолорум, сиэннэрим ыспартсменнар, бары сүүрүктэр, тустар да уол баар, охсуһар да уол баар. Оҕолор сиэннэрим эҥин. Ытык кырдьаҕас болоххо саамай киэн туттуута, кини дьиҥ тапталы билэн, олоҕун аргыһынаан 12 оҕону үтүө дьон гына иитэн, билигин оҕолорун, сиэннэрин үөрүүлэрин үллэстиитэ буолар. Николай Руфович өссө доһуннук, сирдээҕи олох кэрэтин үгүс ыччаттарын үөрбүт харахтарыгар билэ туруохтун. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү, Дүллүкү. Дьэ, оттон Сахабыт сиригэр агро хайысхалаах оскуолалар бу билиҥҥи туругунан олус ситиһиилээхтик, таһаарыылаахтык үлэлии-хамсыы тураллар. Биир оннук бастыҥ холобурунан Уус Алдан улууһун Суотту Суотту агрооскуолата орто оскуолата буолар. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттаах ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук Суотту орто оскуолатын робототехникаҕа эбии үөрэхтээһин педагога, бырайыак ааптара Николай Котоконов, ону тэҥэ Суотту орто оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччитэ Эмма Егорова уонна Суотту орто оскуолатын директора Ирина Михайловна Петухова ыалдьыттыыллар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан күндү ыалдьыттарбыт, биһиэхэ ыалдьыттыы кэлбикитигэр бастатан туран махтанабыт, суотту курдук сиртэн айаннаан тиийэн кэллигит. Оннуттан бу Ирина Михайловна оскуола директорын быһыытынан кэпсэтиини эйигиттэн аҕалыахха дии. Бу оскуола билиҥҥитин сырдатыахха уонна агро хайысхалаах оскуола буолар дии. Айылҕаҕа, үүнээйилэргэ улахан болҕомто уураргыт онтон биллэр буллаҕа дии. Уонна бу оскуола хайдах үлэлии турарый уонна бу бырайыакка хайдах сыһыаннааҕый? Четүө күннэн өссө төгүл Соттор оскуолата биир үлэтин хайысхатын быһыытынан биһиги агро хайысханы тутабыт. Ол эбэтэр оҕону үлэҕэ сыһыаран үөрэтии быһыытынан, үгэс быһыытынан кини үлэтин саҕалаабыта ыраатта. Саха Республикатын агро хайысхалаах оскуолаларын ситимигэр киирэбит. Онуттан бэйэбит уруккуттан тутан кэлбэх хайысхабыт диэн бу растениеводство, животноводство диэн хайысханы таһынан быйыл Бу саҥа ирдэбиллэргэ сөп түбэһиннэрэн диэн уонна агро хайысханы атын таһымҥа таһаарар инниттэн бэйэбит ааспыт үөрэх сылыттан сүбэлэһэн бараммыт итиннэ тоһоҕолоон өссө этэр буоллахха былырыын баччаларга биһиги оскуолабыт саҥа таас оскуолаҕа киирбитэ. Ол курдук 200 миэстэлээх оскуолаҕа, оннуттан саҥа оскуолаҕа киирэр дьон буоларбыт быһыытынан эрдэттэн бэлэмнэнэн саҥа этабы саҕалыыр курдук буолла. Дьэ, ол эбэтэр үөрэтэн, көрөн, туохтаан бараммыт бу именно биир хайысхабытын, агро хайысханы атын таһымҥа таһаарар инниттэн билиҥҥи технологияларга хөп түбэһиннэрэн, билиҥҥи ирдэбилгэ хөп түбэһиннэрэн, билигин оскуолабытыгар үлэлии турар ити федеральный проектар бааллар. Ол курдук цифровой хайысхалаах точка роста үөрэх киинин иһинэн интеграция ол эбэтэр дьүөрэлии тутаммыт ити агронул диэн агро-научно-учебная лаборатория үөрэх киинин арыйдыбыт. Бу холобур сыл отон эрдэттэн бэлэмнэнэн финансовай өттүн бука бартын көрөн, үбүлээһинин үөрэтэн иин бараммыт бу күһүҥҥэттэн саҕалаатыбыт диэн. Ол инниттэн ити агронул иһинэн хаста лаборатория арыллынна. Онтон саамай отто билигин бэйэтин үлэтин саҕалаан көрдөрбүт лаборатория быһыытынан биһиги биотехнология иһинэн ити гидропоника лабораториятын этэбит. Ол иһинэн бу холобур сыл устата аһын биэрэ турар улахан астаах бу дьэдьэни үүннэрэн көрдүбүт. Бу киин сүрүн сыала диэн буолуохтаах именно тыа сирин оскуолатыгар, бу биһит бэйэбит тыйыс условиябытыгар бэйэ кыаҕынан саҥа технологиялары наука төрүттэригэр олоҕуран оҕолорго тиэрдии уонна оҕо били теоретическай билиитин практикаҕа сыһыаран үөрэтии буолар сүрүн сыала диэн. Ону то боруобалаатыбыт уонна то бу бастакы түмүктэрбитин уже көрөн олоробут. Бу көрөн олоробут. Манна олох студияҕа дыргыйан олус минньигэс сыта эпикэ диэри ылан кэбистэ, онотон кыдьык минньигэс быһылаах Киһи амсайан баҕарар. Киһи амсайан баҕарар олох. Николай амсайабыт да? Амсайан баралаан. Николай Михайлович оттон бу эн бэйэн толкуйдаабыт авторскай бырайыагын буллаҕа дьоно. Маннык лабораторияны тэрийэргэр туох үлэтэ бардай, үлэ хайдах ыытылыннай, оҕолор төһө көхтөөхтөрүй? Атын бу лабораториябыт ааспыт ити оскуола арыллыытыттан дьэ идея киирэн, бile агронул диэн эрдэттэн биллэр этэ дии. Оҥоһуллуохтаах диэн, онно дьүөрэлии тутан биһи ол агронулы интеграция оҥоруохтаахпыт этэ булдай. Ону биһи точка роста өттүттэн, техническэй өттүттэн биһи хайдах ол агронулга сыстыахпытын сөбүй диэни ол боппуруоһу эти токкуйдааммыт бу маннык кыһыҥҥы өттүгэр үлэ основной практическай өттө хайыҥҥы өттүгэр буолар булар күн өттүгэр ону күн тыгар кэмигэр ону биһи кыһыҥҥы өттүгэр көһөрөн биэрэммит ити гидропониканы арыйыахха сөбүттэн токкуйдааһынтан хаҕаламмыта ону директорбыт кытары сөбүлэһэн бараммыт маннык оҥоруохха сөбүт диэн туохтаспыппыт сүбэлэспиппит уонна Бу уже хайыны быһа үлэ бардаҕа дии ол өттүгэр. Ол маны оборудование хакаастааһына, туох хакаастааһына. Оҥоруутун өттүгэр оҕолор көхтөөх бааты кыттыбыттара. Именно монтаж. Онно буллаан монтаж бытыгар биһиэхэ помещениетын оҥоруута баар этэ, бастатан туран. Онтон электрикатын, Токкуйдааһына баар этэ, оҥоруута баар этэ. Кыратык сантехникатын эмиэ хайаан биэрбиппит. Водоснабжение, водоотведение диэн туохтааҕыт. Уонна тугун уже установкатын бээтин, ыскааптарын бээтин туруорталаап, хайааппыт уонна это монтаж бу барыта ый курдук эй, икки ый курдук буолбута. Август саҕаланыытыттан сентябрь бүтүүтүгэр дылы. Онно 1 октября олох олох 1 октября түүн самолетунан айаннаан кэлбитэ. Ону биһиги бу бары мустаммыт хас аҕыс тоҕус буоламмыт олороммут дьэ ону барытын түүнү түүнү үс чааска онно туохпутунан тарбахпытынан бэйэбит үчүгэйдик билбэппит. Барытын үөрэтэн иһэбит онно ходу барыта туохтанан иһэр. Ону тарбахпытынан хайыы-хайыы барытын да олордубуппут. Төһө түргэнник үүнэр эбитий уонна ордук сайын үчүгэйдик үүнэр дуу эбэтэр кыһын дуу? Холобура бу алтынньы ыйтан олортубут. Отон сайын эмиэ боруобалаан көрбүккүт дии олордору. Сайыҥҥа атын. Сайыҥҥа атын этэ. Сайыҥҥа холобура мен кыттыспатаҕым. Мен олох ити бэйэм проекпына сылдьыбытым. Ол сайынын ити агро өттүө биһиэхэ атын үлэһиттэр бааллар. Ону били курируйдуллар. Онтон биһиэнэ э миэнин буллаана именно бу гидропонный кабинет эрэ диэн. Уонна бэйэм кружокпун ыытабын. Уонна ити гидропонный кабинекка руководитель быһыытынан сылдьабын. А так туга үүнүүтэ үүнүүтэ түргэн таска үүнэрэрдээҕэр барыта условията барыта оҥоһуллан микроклимат им барыта оҥоһуллан турар. Именно бу үүнээйи үүнэригэр аналлаах диэн онно анаан кондиционер, вентилятордар, тугу били иһинээҕи влажноһа, температураны барытын көрөн олоробут. Уонна ол көрөн олороороммут уже били хайдах үүнэрин көрө-көрөбүт, туохтуубут, уларыта сылдьабыт кыратык. То үрдэтэн биэрэбит, то кыччатан биэрэбит диэбит. Биһиэхэ бу Суотту орто оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччитэ Эмма Егорова ыалдьыттыыр. Кини бу инникигэ хардыы научнай-практическай конференция улуустааҕы түһүмэҕэр кыайыылаах буолан, бу өрөспүүбүлүкэтээҕи таһымҥа тахсан бэйэтин бырайыагын көмүскүү сылдьар. Кини эн бырайыагыҥ эмиэ бу манна сыһыаннаах. Бырайыагыҥ туһунан кэпсээрэ баһаалыста. Мин бырайыагым буоллаҕына, бу дьэдьэннэри кыһыннары устатыгар диэн үннэриилэ буолар. Быйыл буоллаҕына мин ол улуустааҕы токка кыттыбытым. Онтон баҕаһа эмиэ тоққа инникигэ хардыыга кыттаммын, иккис турга аһаммын, бүгүн эмиэ баран кыттыахтаахпын. Эҕэрдэ. Биһиги буоллаҕа наукаттан көрдөхпүтүнэ араас анал методикалары туттуу буолар. Холобура, микроскопическай анализ оҥорорбутугар биһиги нуччалыы эттэххэ отбор из 25 рожков диэн буолар. Оннук методиканы туттубуппут. Онтон буоллаҕына араас фенология наука туохтарын балаһыанньаларын эмиэ туттуу диэн баар. Ол эбэтэр дьэдьэн хаһан олордуллубут кэмэ, сэбирдэхтэрэ хаһан тахсыбыт кэмэ, ботанизация, опыление, олору эмиэ барытын биһиги туттаммыт, кэтээн көрбүппүт. Уонна тэҥнээн көрөөһүн диэн баар. Онно биһиэхэ то контрольный уонна опытный диэн бөлөхтөрдөөхпүт. Олору биһиги кэтээн көрөбүт, тоҕо этэр кинилэр аты-атынна күнэллэр. Холобура, контрольный группабыт диэн бэйэлэрэ биһиги кинилэри олох тыыппаппыт, хайдах олордуллубутунан ону уже үүнэллэр. Онтон опытный группаны биһиги наар көрө сыһыдьыахтаахпыт. Ол иһин биһиги кинилэри наар кэтээн көрөбүт. Научный салайааччы Николай Михайлович да? Мин салайааччым атын, учуутал биологията Евгения Иннокентьевна. Онтон бу өссө инникитин кыһыҥҥы кэмҥэ өссө ханнык оҕуруот аһын олордор былаан баарый? Оҕурсуу. Оннук көрөҕүт. Перец. Ол ата оччоҕуна атын культураларга атын культураларга бир көһөхтөөхпүт диэммит билэбит. Но пока клубниканы биле олох бары түттэн үөрэтэн бараммыт онно биирдэ көһөхтөөх. Чудесалар гитче холобура оҕолор бу маннык клубниканы кыһыннары сайыннары сиир кыахтаахтар. Сүрүн бириистэрбитигэр туттабыт. Хаҥа дьылга хас биирдии оҕоҕо кылаас коллективтарыгар эмиэ бэлэх быһыытынан биэртэлээбиппит. Бэрт сонун ону ураты битти. Холобура бу алтынньы ыйтан бу күн бүгүнүгэр диэри төһөнү хомуйдугутуй? Ити ааҕын суоттаан көрөр буолла онно специальный оттон хас биирдии уктан били төһө ас урожай биэриитин кэтээн көрөөччүлэр бааллар. Онутон күн бүгүҥҥэ дылы примерно сүүрбэччэ киилэ буолла диэн ааҕабыт. Бэччэ киилэ. Дьигинэ дьигинэ 10 киилэ буолуохтаа этэ. Расчетный быт. Фенологиятынан аахтахха. А так аһын түргэнник биэрэр. Бу уже үһүс быһыыбыт буолла быһылаахчы. Быһыы ахсаана элбэх. Только волнабыт бастакы. Хаста волна буолуохтаах быһыл иһигэр. Ол төгүрүччү үүнүөхтээх. Айын өттүгэр климаппытын эмиэ да атыннык көрөбүт буолуо уже. Но билиҥҥи 5 градустарбытыгар онно условиябыт пока микроклимаппыт үчүгэй. Суотту орто оскуолата бу курдук саҥа саҕахтары арыйар биһиэхэ бүгүн кэлэн ылдьытаабыккытыгар махтал буолуохтун. Өссө даҕаны бу лабораторияҕыт иннигитин кэҥээн истин, үгүс үөрэнээччилэр интэриэстэрин тартын диэн баҕарабыт. Онуттан Эммаҕа ситиһиини баҕарабыт научнай конференцияҕа. Күндү көрөөччүлэр, биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ыраах тэйимэҥ, биһигинниин бииргэ буолбут. Аламай күн сыламынан сайдам сайға санаалаах сахабыт сирин олохтоохторо бука барыгытыгар төлөннөөх эҕэрдэ буоллун. Саамай сарсыардааҥы саха телевидениетин Саҥа күн биэриитэ эһигини уруйдуу, айхаллыы көрсөр, бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү буоллун. Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ арананын диэн туран, биһиги саҥа күн биэриитин аһаҕас эфиргэ салҕыы быт биһини кытта бииргэ буолун, WhatsApp нүөмэрбитин өссө биирдэ санатыаххайын. Бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ бэйэҕит эҕэрдэлэргитин, иһитиннэриилэргитин Тэттик сонуннаргытын ыытыҥ, нэһилиэккитигэр туох сонун баарый, күҥүтүн хайдах көрүстүгүт, кыратык сэһэргэһиэххэ диэн ыҥырабыт. Манна биир сонун киирбитэ, ону сотору кэминэн истиэхпит. Ол иннинэ эҕэрдэни ааҕан кэбиһиэххэйин. Үтүө сарсыарданан дорооболорун, үтүө мааны доҕотторум, аймахтарым, дьонум бары үөрэ-көтө сылдьын, өйдөһүөххэйин, өйөһүөххэйиҥ, сырдык сардаҥа сырдыкка сирдээтин, ситим устун кэлэн санааны көтөхтүн диэн олус истиҥ сайаҕас сахалыы тыллардаах эҕэрдэ бу курдук эһиэхэ күндү көрөөччүлэргэ ананна. Күҥүн хайдах көрсөҕүн да күҥүн ону катаарыаҥ диэн өрүү биһиги санатабыт даҕаны, этэбит даҕаны уонна пикке диэри кырдьык даҕаны оннукчи уонна күммүтүн төһө кыалларынан тэтимнээхтик, эрчимнээхтик, бэйэбитигэр туһалаахтык көрсүөххэ оччоҕуна күммүт хайаан даҕаны ситиһиилээх, көдьүүстээх, таһаарыылаах буолуоҕа. Оннуттан саҥа дьылбыт номнуо тосхойон, биһиги тохсунньу томороон тымныыларыгар үктэнэммит, бэрт сотору кэминэн дьэ сандал сааспытыгар үктэниэхпит. Онон дьэ бу ааспыт бырааһынньыктарынан уонна кэлэн иһэр эргэ саҥа дьылынан эһиэхэ итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун, таҥха кэмэ билигин буола турар. Оннук, ото бу 2023 сыл ханатан этиэххэ биһиги үлэ күнэ бу бэҕэһээ саҥа саҕаламмыта дии. Онон этиэххэ илиҥҥи халандаарынан куобах сыла биллэрилиннэ, онтон саха халандаарынан ар айыы дьөһөгөй айыы сыла биллэрилиннэ. Онон өссө төгүл саҥа дьылынан эһигини итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Уонна үлэ сыла Саха Республикатыгар. Онон үлэлиэххэ, үлэттэн үөрүүбүтүн булуохха, дьолбутун көрдөөн булуохха диэн ыҥырабыт. Үлэ дьол, үлэ үөрүү, үлэ күүс үрдүк өрөгөй, оттон ким үлэлиир, ол аһыыр. Оннук ээ. Бу түгэҥҥэ Сахабыт сиригэр халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска Тёрдун 2, Тёрдун 8, күнүһүн 31-35 градус тымныы. Илиниҥэр улуустарыгар Тёрдун 4 биоһун, күнүһүн 32, Тёрдун 3. Соҕуруу улуустарга 14 сүүрбэ күнүһүн 8, 18, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 34 12, күнүһүн 30, 36. Өлүөнэ алын тардыытынан 38 биоһун, күнүһүн 27, 42. Арҕаа улуустарга 22 34, күнүһүн 15 34. Алман Дигир улуустарыгар 31 48, күнүһүн 31 биоһун 3, Дьааҥыга 31 биоһун 4, күнүһүн 31-52, хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 33-60, күнүскү бириэмэҕэ 33-58 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4-3 градус тымныы бу Гимиин оройуонугар, онтон аэропорка 4-6 градус тымныы. Салгын баттааһына 751 миллиметргэ тэҥнэспит күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕааттан сөкүүндэҕэ 1-5 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускай куоракка 34-36 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Онтон дьэ Тааттаҕа бүгүн 5-3 градус тымныы буолбут диэн манна күндү көрөөччүбүт иһитиннэрдэ. Дьэ бу курдук улуустарынан биһиги халлааммыт туруга араас-араас буолар. Санатан этэр буоллахха, бүгүн бастакыттан ахсыс кылааска диэри үөрэнээччилэргэ актированнай күн биллэрбиттэрэ. Онон оҕолор ахсыс кылааска диэри бүгүн үөрэммэттэр. Дьоттон билигин хассардаайы көһүтэр, күүтэр сонуммут эһиэхэ анаан сахалыы тылынан тахсар. Үтүө сырдынан эфирге Саха сирэ информационный биэрии. 99 күнүттэн Хатас Павловскай хайысханан өрүһү туоруур суолга 30 тоннаҕа диэри уйуктаах транспорт сырыыта көҥүллэннэ. Бу туһунан транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтин пресс-службата иһитиннэрэр. Кэлэр-барар массыына ыйааһынын биэрэккэ турар анал пуун бэрэбиэркэлиэ. Быйыл республика үрдүнэн 17 оскуоланы тутан үлэҕэ киллэриэхтэрэ. Оччотугар 4800-тэн тахса миэстэ тахсыаҕа. Ону таһынан үс оскуолаҕа эбии сыһыары тутууну дьэндэтиэхтэрэ. Бу туһунан үөрэх уонна наука министиэристибэтин пресс-службата иһитиннэрэр. Саҥа тутуулары үгүс улууска, ол иһигэр ыраах Арктика эҥэр баар нэһилиэнньэлээх пууннарга арыйыахтара. Ол иһигэр Дьокуускайга ДСК түөлбэтигэр 990 миэстэлээх, Пирогова уулуссаҕа 180 үөрэнээччигэ анаммыт анал коррекционнай оскуола, итиэннэ ойуур баһаарыттан эмсэҕэлээбит Бэс Күөллэргэ 105 миэстэлээх оскуоланы арыйыахтара. Бу эбийиэктэри тутууга дойду, республика хааһынатыттан үбү тыырдылар, маны сэргэ Саха сирин инвестиционнай программата төһүү буолла. Дьон-сэргэ сынньанар тупсаҕай көстүүлээх бырайыактары олоххо киллэрэргэ анаан Саха сиригэр 320 мөлүйүөн солкуобайы федеральнай бүддьүөттэн тыырыахтара. Ол харчынан Өлүөхүмэҕэ, Ленскэйгэ, Алдаҥҥа уонна Томмокко уопсастыбаннай эйгэни тэрийиэхтэрэ. Бу нэһилиэнньэлээх пууннар бырайыактара ааспыт сылга бүтүн Россиятааҕы куонкуруска бастаабыттара. Холобура, Ленскэйгэ Ойуунускай уулуссатын уларыта тутан тупсарыахтара, оттон Алдаҥҥа Орто Сала диэн экопарканы оҥоруохтара. Бу үбүлэммит бырайыактарга барыларыгар дьон хаамар анал ыллыктара, элбэх өҥөлөөх итиэннэ оҕо оонньуур былаһааккалара баар буолуохтара. Бастакы үлэ күнүгэр Дьокуускай куорат Хүрбэ төрдүс нүөмэрдээх оскуолатын үөрэнээччилэрэ Уһук Илин биир бастыҥ университетын тиийэн көрдүлэр. Манна Уһук Илин федеральнай уокурукка Саха сирин бэрэстэбиитэлин солбуйааччы Валерий Протопопов оҕолору көрсөн Владивосток университетын туһунан кэпсээтэ. Итиэннэ Саха сирин бэрэстэбиитэлистибэтэ студеннары кытта ыкса үлэлэһэрин бэлиэтээн эттэ уонна үөрэх устун экскурсияны тэрийэн ыытта. Оҕолор бэрт интэриэһиргии иһиттилэр, мунаахсыйар боппуруостарын биэрдилэр. Мин буоллаҕына высшее образование туттара гынабын, но буоллаҕына IT-сфера туох программистары. Онно буоллаҕына ВГУ IT-сфера туһунан үчүгэй баҕайытык кэпсээтилэр. интэриэһинэйдээх. Ону буллаҕына сайтыгар көрө гынабын ол IT-сфера туһунан. Типа. Экзаменнар Физика, он профматематика и информатика. Саҥа дьыллааҕы уһун өрөбүл түмүктэнэн бүгүҥҥүттэн үлэ саҕаланна. Ол гынан баран киһи эрэ барыта түргэнник үлэлиир турукка киирбэт. Сүрэҕэлдьиэн, ээл-дээл курдук үлэтигэр сылдьыан сөп. Онуоха уйулҕа үөрэхтээхтэрэ сүбэлииллэринэн киһи үлэтигэр тахсыан биир-икки күн иннинэ урукку режимигэр киирэрэ ордук. Таһырдьа элбэхтэ сылдьан, уутун хана утуйан, иҥэмтиэлээх аһы аһаан сылдьыахтаах. Ону тэҥэ сыалын-соругун эмискэ барытын буолбакка, сыыйа толорорго кыһаллыахтаах. Араас өйү сытыылыыр оонньуулары оонньоон мэйиитин уһугуннаран сэргэхтик сырыттахха, үлэ түргэнник туруна. Уже үлэҕэ таххан баран бастакы күн уже коллегаларга да кэпсэттэххинэ быдан үчүгэйдик клея киирэ этэргэ дылы оннуттан биир киһи бэйэтигэр сыл туруорунуохтаах. Ол ыһылбыт биһи именно ыһыллааҕы ыһыл буолбакка именно бу нэдиэлэтээҕи күннээҕи ыһыл буолуон сөп. Бу, бу күҥҥэ мин маннык гына оҥоруохтаахпын, хассан күн маннык, бу нэдиэлэтээҕи уже тугум баар буолар буолла. Мин ону тутуһаммын, бэйэбэр наһаа элбэҕи хайаабаккабын, тугу кыайарбынан ону тутуһаммын ону оҥоруохтаахпын диэн. Үүммүт үтүө күнүлээх хамнаска таһарылаах буоллун, көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук күн устата биһиги ханаалбытыгар сахалыы тылынан тахсар сонуннары көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Биһиэхэ сонун киирдэ. Ол курдук Абый улууһун Кэбэргэнэ бөһүөлэгин оскуолатын оҕолоро бу күннэргэ Москваҕа международнай конкурс кыайыылаахтара буоллулар диэбиттэр. Уонна бу курдук олус үчүгэй көстүүмнээх, хаартыскалаах оҕолору. биһиэхэ WhatsApp-ка түһэрэн ыыттылар. Дьэ кырдьык Оҕолору эҕэрдэлиэххэйин. Эҕэрдэлиэххэ, улахан кыайыыларынан маны курдук талааннаах оҕолор биһиги республикабитигэр өссө даҕаны үксүү турдуннар уонна маннык ситиһиилэринэн үөрдэ-көтүтэ ыртыннар биһиги олуһун диэн үөрэбит, маладьыастар, кытаатыҥ, өссө даҕаны маннык үрдүктэн үрдүк чыпчааллары дабайыҥ диэн ис сүрэхтэн баҕарабыт. Онтон бу түгэҥҥэ күүтэр-кэтэһэр рубрикабыт Ньургуяна. Гороскоп ол курдук Манна бу биһиэхэ батсаапка күн аайы дии, күн ахсын сарсыарда аайы көһүтэр, көрөөччүлэр бааллар, хаһан гороскобу таһаараҕытый, иһитиннэрэҕитий, биһи олус күүтэбит дииллэр. Онон эһиэхэ анаан гороскоп. Хой, дьон эйиэхэ болҕомто уурбаттарыттан кыйаханыах санаан кэлэр. Бэйэҥ бэйэҕин хайҕаабатаххына ким хайҕыай? Оҕус, бүгүн сыыһар алҕаһыыр күнүҥүммүт. Болҕомтолоох буол. Киһи алҕаһаан элбэххэ үөрэнэр. Игирэлэр, тулаҕар буола турартан туора туттар курдуккун. Биир өттүнэн ыллахха күннээҕиттэн сынньаныаҥ, ол эрээри быһаарыныы ыларгар уустугурдуоҥ. Араак, өй-сүрэх икки мөрүккүөрүгэр буккуллуоҥ. Сүрэҕиҥ туга этэрин истибэккэ, өйгүнэн салайтарыаҥ. Барытыгар бэлэм буол. Хахай, киһи билбэтэ-көрбөтө элбэх, билбэт дьоҥҥуттан, билбэт сиргиттэн туора тутта сатаа. Хомойор түгэннэриҥ баар буолуохтарын сөп. Кыыс, тугу санаабыккын саҥарар икки, саҥараргын толкуйдуур икки тус-туһунан өйдөбүллээхтэр. Толкуйдаан баран саҥарарыҥ ордук. Ыйааһын, эн эйэҕэстик мичилийэриҥ элбэҕи ситиһэргэр көмөлөһүөҕэ. Ол эрээри түгэниттэн уонна кэмиттэн көрөн мичээрдээ. Скорпион, бүгүн соһуччу үөрүүлээх сонуну истиэҥ. Быһаччы эттэххэ, бүгүн үтүө күн үүммүт. Наһаа табыллыаҥ. Охчут, 2-3 нэдиэлэ устата эрчимнээхтик сылдьаргар сэниэ биэрэр дьыаланы оҥоруоҥ. Үлэ киһини киэргэтэр. Чубуку, мөккүөртэн туора туттарыҥ уонна уһун айантан аккаастанарыҥ ордук. Хайата даҕаны эйигин дьоллообот. Күрүлгэн, хас биирдии оҕо болҕомто, хайҕабыл күүтэр. Ол биһиги испитигэр баар оҕоҕо эмиэ сыһыаннаах. Бэйэҕэр да, чугас дьоҥҥор да хайҕаан, махтанан, болҕомто уурарыҥ ирдэнэр. Балыктар. Хайа да дьыаланы ымпыгын-чымпыгын ырытан баран ылсар ордук. Тиһэҕэр тиэрдиэххэр диэри хонтуруоллаа. Онтон дьэ биһиги хас сарсыарда аайы бу аан дойдуга уонна Арассыыйаҕа уонна бу бэйэбит дойдубутугар туох сонун баарын бастакынан билэн кэлэн эһиэгини кытта үллэстээччибит, эһиэхэ сырдатааччыбыт. Дьэ ол курдук билигин бастакы сонуммутугар киириэххэ. Быйыл Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтигэр тылбаас үлэтэ дьэ күүскэ үлэлээтэ. Маныаха биһиги компаниябыт Арассыыйа оҕолор сөбүлээн көрөр мультиктарын, ойуулуктарын, сахалыы эттэххэ ойуулуктарын тылбаастаабытын эһиги билэ-көрө сылдьаҕыт. Ол курдук Түннүк Саха Kids YouTube ханаалбытыгар бу мультиктарын ойуулуктары тылбаастаан укпуппут. Ол курдук Один дома бары сөбүлээн көрөр Саҥа дьыллааҕы киинэҕит сахалыы тылбаасынан таҕыста. Мэҥэ Хаҥалас Тиэлиги сэлиэнньэтин Хомпу киинэ киинэ видео оҥорор устуудьуйата аан дойдуга Саҥа дьыллааҕы Саамай биллэр киинэлэриттэн биирдэстэрин «Один дома два» сахалыы тылбаастаан таһаарда. Бу киинэ Степанида, Степанида Борисова аатынан норуот айымньытын дьиэтиттэн нэһилиэк олохтоохторугар Саҥа дьыллааҕы күүтүүлээх күндү бэлэх буолла. Дьон сэргэ биһирэбилин ылла. Дьэ, бу курдук Мэҥэ Хаҥалас Тиэлиги сэлиэнньэтин Хомпу киинэ олус үчүгэй Дик тылбаастаан бу курдук таһаарбыт. Кыратык көрө түһүөххэ. Куһаҕан дьоннор киритэн иһэллэр. Туох буоллун да баар. Маҕаһыыҥҥа уорбут кредитнай картаҕын ылбаттар да. Итэҕэйбэппин мин эйиэхэ. Хан дыдыһаам улахан куораты онно сүттэҕэ дии уолгут. Бар. Саҕалаабыт. Дьэ курдук один дома сахалыы тылбаастанна салгыы рекламаҕа тохтобул. Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күннэн күндү көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн биэриитин көрө олороҕут. Онтон бу күннэргэ маарыын көрөн аһарбыппыт курдук инникигэ хардыы научнай практическай конференция буола турар. Республика үөрэнээччилэрин бу наукаҕа бэйэлэрин бырайыактарын көмүскүүллэригэр эпиккэ диэри биир бэлиэ түгэн буолар бу инникигэ хардыы. Уонна бу академик Владимир Ларионов аатынан инникигэ хардыы практическай конференция сүүрбэ сэттис төгүлүн ыытыллар. Уонна быйыл кыттааччылары, представителлэри, экспертэри ааҕан туран 2 тыһыынчаттан тахса киһи кыттыыны ыла сылдьар эбит. Уопсайа 37 секциянан үлэлии олороллор. Биһиги биир идэлээхпит Нюргуяна Егорова тиийэн сиһилии билистэ. Салгыы кэлэр материалга көрүөххэ. Конференция 27 сыл ыытыллыбытын тухары араас хайысханан үгүс арыйыылар, хамсааһыннар таҕыстылар. Тыһыынчанан үөрэнээччини хабар маннык курдук киэҥ хабааннаах наука бэстибээлэ бүтүн Россия үрдүнэн ханна да ыытыллыбат. Тэрээһин өркөн өйү тобуллаҕас толкуйу чинчийэр үлэни эрэ сайыннарар буолбакка, оҕо инникитин талынарыгар, тугунан дьарыктанарыгар улахан төһүү буолар. Төрсүү үөрэтээһини 1995 сыллаахха мин таайым Михаил Егорович Капитонов саҕалаабыта. Кини үөрэтээһинин мин салҕаатым. Төрсүү үөрэтээһиҥҥэ сэттис көлүөнэҕэ дылы үөрэттим. Төрчүбэр булаҕына 200-тэн таха киһи киирдэ. Скажем, что в населенных пунктах России часто наблюдается паводковые ситуации. И они несут огромный ущерб для населения. И мы представляем решение в плане веб-платформы для оповещения специальных служб и населения, соответственно. Быйыл креативнай индустрия, ландшафтнай дизайн, геология уонна палеонтология курдук саҥа сиэксийэлэр эбилиннилэр. Дакылааттары көрүүгэ эспиэртэр биир бастакынан научнай үлэ саҥалыы хайысхатын, күннээҕи олоххо көдьүүһүн, оҕо тиэмэтин төһө билэрин сыаналыыллар уонна чинчийиини хайдах ыыппытын көрөллөр. В этом году наше большое мероприятие стало перечневым, то есть мероприятием, которое является официальным, утвержденным Министерством просвещения Российской Федерации. И дети, которые становятся победителями, не получают баллы дополнительные для поступления в все, России, ну, все вузы России. Үлэлэри учуонайдар, университет преподавателлэрэ сыаналыыллар. Быйыл гуманитарнай наука хайысхатыгар ордук элбэх үлэ киирбитин бэлиэтииллэр. Иккис өттүнэн тэрээһин Арассыыйаҕа учуутал уонна наставник сылыгар ананар. Онон уһуйааччы идэтигэр улахан суолталаах дьыл буолара күүтүллэр. Үөрэх хаачыстыбатын тупсарыыга өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн үгүс өрүттээх үлэ ыытыллыаҕа. Учуутал уонна наставник сыла диэн сөпкө биллэрилиннэ диэн ханнык да эдэр учууталга куруук наставниктар наада буолаллар. Онно кини учуутал быһыытынан ситэригэр, онтон билиҥҥи үйэҕэ сорох опыттаах учууталларга эдэр учууталлар наставник буолаллар. Бу үлүгэр цифровизация киирэ турар кэмигэр эдэр учууталлар маны толору баһылаабыттар уонна биһиэхэ кинилэр опыттаахтар үөрэтэллэр. Түмүккэ күһүс биэһин үлэ талыллан Арассыыйа уонна норуоттар иккиардыларынааҕы кэнпириэнсийэлэргэ кыттар быраабы ылыаҕа. Нюргана Егорова, Кристина Якупова, Артем Алексеев. Саҥа күн. Оттон быйыл Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтигэр үлэ сыла биллэрилиннэ. Ол курдук биһиги өрөспүүбүлүкэбит олохтоохторо үлэлииргэ төһө бэлэмнэрий салгыы кэлэр опроһу көрүөххэ. Үлэ диэн да. Үлэ диэн киһи олоҕо улла диэн. Үлэтэ суох киһи дьоло суох диэбит. Обязательно үлэттэх. Үлэ диэн дьол буоллаҕа дии. Мин холобур саастаахпын. Сэттэ оморчугаатым. Үлэ туохатаммаппыт. Билигин да үлэлиибин. Билигин үлэлиибин. Үлэҥ интэриэһинэй? Интэриэһинэй. Уонна эдэр дьону кытта үлэлиибин, ол иһин эдэр курдук сананабын бэйэбин. Что для меня работа? Это жизнь, это движение. Это дьол была, үлэлиитэ булан. Дьону кытта алтыһар, хайыр. Тохтохчуй. Бэйэ үлэлиир ту. Үлэлэт. Үлэ, үлэ диэн тугуй эйиэхэ? Оттон оскуола. Кружогум. Онна хиплин бу доклад аҕайдырым. Бүттүм. Үлэ туох буоллахынан все барыта закрывается ведь. Денег нет. Үлэ дьол. Үлэ дьол этикке дириди. Онон үлэттэн дьолбутун булуохха күндү көрөөччүлэр. Онтон сахабыт телевидениетигэр саҥаттан саҥа сериаллар тахсаннар көрөөччү дьүүлүн тардаллар уонна үгүс дьон биһирэбилин ылаллар. Ол курдук бу ый 16 күнүттэн Быстыбат ситим диэн ааттаах саҥа сериал тахсаары турар. Бу туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Ол иннинэ бу сериал туһунан роликты көрүөххэ. Бандиты майка диваңар. Киде вообще семе. Папа вообще самый улахан онна проблемный оҕон курдук ди. Баш арахсан корка барабыт ки барни. Арахсан не куракка ди. Ан корка көй хон багараганда. Аха, ха бахарабына. Кая, Стасик, привет. Привет, мам. Тигарет үөрэххэр кыһаллаххын иһин. Не начинай, пожалуйста. Бу кииридэл бакыны. Надяҕын да? Надябын. А, Ивановна же. Дьэ бу курдук сериал тохсунньу бу 16 күнүттэн кэлэр бэнидиэнньиктэн биһиги ханаалбытыгар тахсаары турар. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит сотору кэминэн өссө биир быстыбат ситим диэн сериалы көрүөхпүт. Бүгүн бу сериал сценариһа биһиэхэ ыалдьыттыыр Октябрина Шестакова үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Дьэттэн бастатан туран кэлбит саҥа дьылынан, саҥа сылынан эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Уонна бу сериал тахсаары турарынан истиҥник эҕэрдэлиибит. Олох аҕыйах күнүнэн күөх экраҥҥа тахсыаҕа. Онтон биһиги компаниябыт сериал отделыгар эн бу сценарист быһыытынан ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьаҕын. Уонна бу эн суоккар иккис сценарийгынан тахсыбыт сериал буолар дьи. Дьэ бу саҥа сериал туһунан кэпсээ эрэ хайдах айыллан таҥыллан таххыбытай? Бу саҥа көстөөрү турар сериал «Быстыбат ситим» диэн ааттаах, 16 сериялээх. Сериалы саҥа эдэр идэлээх режиссер Иван Никифоров уһулла. Кини бу бастакы холонуута буолар. Онон коллегабын эмиэ эҕэрдэлиибин. Бастакы үлэтэ тахсаары турарынан. Бу сериалга эмиэ эрдэтээҥҥи сериалларга курдук барыта анал үөрэхтээх актердар буолбакка, олох кастингынан ааспыт артыыстар буолаллар. Үөрэҕэ суох артыыстар. Аты үөрэҕэ суох артыыс үөрэҕэ суох дьон оонньоото. Онон эмиэ биир долгутуулаах суол буолар. Онно Хайдах сүүмэрдээтигитий артыыстары? Төһө элбэх киһи аан маннай бу кастинг биллэрбиккитигэр кэлбитэй? Бу саас кастинг оҥорбуппут. Онно икки мин сценарийбынан икки сериал уһуллуохтаах этэ, ол иһин миигин ыҥырбыттара, сүбэлэтээрилэр. Аны кэлэн көрбүтүм, баһаам элбэх киһи кэлбит этэ, баҕалаах олус элбэх. Онон ол кэлбит дьоннору барыларын холобура базаҕа киллэрэбит биһиги. Базаҕа киллэрэн баран, холобура, бу уһуллаары турар сериалга кыайан киирбэтэхтэринэ, аныгыскы кэлэр сериалларга биһи сериалы сылга түөрдү устабыт дии, түөрдү биэһи аны көрөбүт, бу киһи бассыан сөп, аныгыскы ханнык эрэ оруолга киириэн сөп диэммит бэлиэтээммит киллэрэн биһэбит базаҕа барыларын. Уонна бу сериалга холобура мин кэлэммин көрсүбүтүм, мигиттэн онтон ханаабын эрэ истибиттэрэ хэп холобура мин онно олох бу манна ылын индиан буолбатах режиссер бэйэтэ быһаарар онтон буллаҕына устуу киинэ сериалы устуутугар мин олох кыттыспаппын үлэбин биэрэн биэһэбин онно ханаабын этэбин режиссер ону истэр ылынар буллаҕына ылынар хоох буллаҕына хоох диэбит курдук Онтон тоҕо быстыбат ситим диэн ааттаатыҥ бу саҥа сериалы? Бу, бу сериалга икки ыал олоҕо көстөр, орто саастаах ыал. Кинилэр буллаҕына оҕолоругар сыһыаннара, оҕолор төрөппүттэригэр сыһыаннара уонна бу икки ыал туох сибээстээҕин көрөөччү сериалы толору көрдөҕүнэ өйдүөҕэ. Дьэ, киһи номнуо көрүөн баҕарда диэбит курдук. Оттон эн Бу иккис сериалын диэтибит то есть сценарист быһыытынан иккис үлэн буолар дии. Ону бастаан ситком уһуллубута дии, эн сценарийгынан дьоллоох буолуох диэн. Аха, ситком эмиэ уһуллубутун билэбит. Онтон дьэ сценарийы суруйаргар идея, санаа эйиэхэ хайдах кэлэрий? Төһө түргэнник суруйаҕыный сценарийы? Мин бу сериал сулууспатыгар үлэлиирим быһыытынан биһиэхэ манна хаһан эрэ кэлэр да кэлбэт да музаны кэтэһэн олорбоппут. Онон Ахдания Берлинэ даҕаны үлэлээн киирэн барабыт. Күн аайы компьютербын арыйан тугу эмэт бочуйан суруйаҕын. Аа, ол аата маннык болдьох биэрэллэр. Бу кэм иһигэр эһиги сценарий суруйан Сценарий суруллан, холобура, сылга икки сценарий диэн биһиэхэ турар. Онно үс ый суруйаҕын, чэ быһа холоон эттэххэ да, үс ый суруйан баран икки ый техническэй өттүн бэрэбиэркэлээн уже режиссерга биэрэр, режиссер ылан үлэлиирин курдук бэлэмниигин. Онтон уже хаҥа үлэҕэр түһүнэр буоллаҕын дии. Оннук буолар. Бэйэҥ тыл үөрэхтээххин дии? Бэйэм тыл үөрэхтээҕин эбин аһаа. Хайдах бу сценарий суруйар буолан хааллыҥ? Мин буллаҕына бу НВК-ҕа Опсенан үлэлиир, үлэлиир, үлэлиир этим, һэ? Үлэлиибин буллаҕа дии. Аха, 12 сыл буолбут эбит, номно аны аты бары билэрбит курдук НВК-ҕа киирдэххэ араас отделларынан барытынан үлэлээн көрөбүт дии. Аха, киһи бэйэтин көрдөнөр. Ол курдук бастаан орготделга үлэлээбитим. Ол кэнниттэн декреккэ баран бараммын ровно сериал Һулуспата арыллыбыта. Аны олорон эрэ мин сэмээр ымсыырар наһаа үчүгэй наһаа үчүгэй отдел арыллыбыт диэбит. Наһаа үчүгэйдик инньэ сериал хоруйа-хоруйа олорбут киһи баар ини диэбитим мин сөп. Онтон тылым дорҕооно бүтэлигинэ декреттэн тахха буолан хааллым уонна сериал Һулуспатыгар сценарий хоруйаҕын ду диэн эттилэр ону. Бастаан үөрдүм, бile кырдьык атын үлэҕэ боруобалахпын наһаа баҕарар буллаам диэн ары биир үлэҕэ олорбокко Онно хоруйан ситкомтан саҕалаатым. Ситком уһулаары гынабыт. Мин буллаана тохсунньу ыйга таххабын үлэбэр. Муус устартан уже устабыт дииллэр. Кытаат суруй дииллэр. Ситком жанра атын. Сериал курдук биир драма курдук биир тиһигинэн баран иһэр айымньы буолбатах буоллаҕа дии. Ситуационная комедия диэн, кини кылгатыллыбыта ситком диэн. Ону кылгас яралаш курдук даҕаны гынан баран иһин биир биир хитимнээбитим түгэҕэр тиийэр курдук. Уонна хас серия аайы атын ситуация буолар буоллаҕа дии. Ол иһин суруйарга наһаа ыарахан оһуох этэ. Аны аны кэннибиттэн булаана дьоннорум устан хаҕалаан киирэн барбыттара. Сериалбын бүтэрэ иликпин, 16 серияны. Ону кэннибиттэн дьоннорбут ону курдук тэтимнээхтик үлэлиибит биһиги. Сөп. Октябрина бүгүн хасырда биһиэхэ кэлэн ылдьытаабыккар махтанабыт. Уонна дьэ бу тохсунньу 16 күнүттэн биһиги телевидениебит ханаалыгар саҥа сериалы көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Быстыбат ситим. Дьэ тоҕо бу быстыбат ситим диэн ааттаммытын биһиги хайаан даҕаны көрөн билиэхпит. Уоннаттан хас биирдии сериал тахсыыта үөрүү буллаҕа дии. Оннук. Оттон билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтуубут, ол кэнниттэн өссө бииртэн биир саҥаттан саҥа ыалдьыттар баар буолуохтара биһигинниин бииргэ буолуҥ. Үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги саҥа күн биэриитин көрө истэ олороҕут. Биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит. Бу WhatsApp-ка көстөр, экраҥҥа көстөр нүөмэргэ WhatsApp-кытын ыыта олороорун. Биһиэхэ манна эҕэрдэлэр уонна сонуннар киирэ тураллар. Бириэмэ көһүннэҕинэ биһиги ааҕан иһитиннэриэхпит. Онтон биһиги билигин бу күн устата ханаалбытыгар тахсар биэриилэри сырдатыахпыт. Ол курдук 10 чаас 15 мүнүүтэҕэ саха хатаабата суох биэрии баар буолуоҕа. Манна илиилэригэр ураты дьоҕурдаах дьоннору эһиги көрүөххүт, истиэххит. Оннук 12 чаас сүүрбэ мүнүүтэҕэ Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет эбии үөрэхтээһин уонна идэҕэ туһаайыыга бэлэмнэнии салаата оскуоланы бүтэрбит уонна оскуола үөрэнээччилэрин биир кэлим экзаменнэри туттаран, Арассыыйа үрдүк уонна орто үөрэхтэргэ ситиһиилээхтик киирэллэригэр бэлэмниир хореограф идэтин баһылыан, бу идэҕэ үөрэниэн туттарсыан баҕалаах ыччакка анаан АГИКИ уонна культура колледжа ыалдьыттаахтар Дьокуускайдааҕы энергетика уонна сибээс колледжыгар саҥа идэ туһунан оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан бастакы идэ баһылааһын туһунан кэпсэтиэхтэрэ эйгэ биэриигэ 12 чаас 20 мүнүүтэҕэ көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Ону тэҥэ бэҕэһээ күн бэҕэһээ биһиги ханаалбытыгар киэһэ 9 чаастан быһа эпииргэ Модун Кубога диэн Саха Республикатыгар физкультура хамсааһына тэриллибитэ 100 сылыгар анаммыт мас тардыһыыга спортивнай клубтар икки ардыларыгар хамаанданан күрэх саҕаланна. Бу күрэх бу нэдиэлэ устата аһаҕас эпииргэ биһиги ханаалбытыгар киэһэ 9 чаастан буолуоҕа. Онон спорду сөбүлээччилэргэ, сүгүрүйээччилэргэ эһиэхэ олус үчүгэй оонньууну көрдөрүөхтэрэ. Бу бэҕэһээҥҥи күрэхтэһии бэҕэһээҥҥи күрэхтэһии түмүгүнэн 6-1 ахсаанынан Батас хамаанда кыайыыны ситистэ уонна финалга таҕыста. Бүгүн быһа эфиргэ буолар күрэхтэһиигэ Мохсоҕол уонна ХИФУ хамаандалар күөн көрсүөхтэрэ. Модун Кубогын киэһэ 9 чаастан биһиги ханаалбытыгар быһа эфиргэ көрөөрүн уонна тэбис тэҥҥэ бэйэҕит ыалдьар бөҕөскүтүгэр мадьынаҕытыгар ыалдьаарын. Көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт уонна биһиги ханаалбытын эһиги бэйэҕит түлүпүөҥҥүтүгэр бу курдук сыһыарыы хачайдаан ылаҥҥыт көрүөххүтүн сөп. Сир хайа баҕар уһугар тиийэҥҥит бу манна хас биирдии биэрии аата-суола барыта сурулла сылдьар уонна хас чаастан саҕаланара эмиэ барыта көстө сылдьар. Манна бу НВК Саха эрэ буолбакка Якутия Хүрбэтүөт, Мамонт ханааллар бары киирэллэр. Онон бу сыһыарыыны хачайдаан ылыҥ НВК Саха диэн сыһыарыы буолар уонна сир хайа баҕар уһугуттан биһиги биэриилэрбитин көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Оннуттан биэриибит бүтэһик чааһыгар биһиэхэ. биһиэхэ бу быйылгы Үрдэл музыкальнай национальнай бириэмийэ кыайыылааҕа Киджа кэлэн ыалдьыттыаҕа, онон уонна олус үчүгэй Аар Саха диэн ырыатын эһиэхэ бэлэхтиэх. Онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү күммүтүн биһиги ырыанан саҕалыахпыт. Биһигитин кытта бииргэ буолун. Билигин салҕыы сарсыардааҥы сахалыы тылынан тахсар сонуннары истиэххэ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Быйылгы бырабыыталыстыба отчуота үгэс буолбут халыыбынан ыытыллыа. Итиэннэ республика бары нэһилиэнньэлээх пуунун хабыаҕа. Бу уона даатын боппуруоһу таарыйар мунньаҕы Ил Дархан салайан ыытта. Тохсунньу ыйга тыа хаһаайыстыбатыттан саҕалаан ньиэп-гаас тэрилтэлэригэр тиийэ үп-харчы үлэтин түмүгүн таһаарыахтара. Маны сэргэ мунньахха национальнай бырайыак федеральнай программа туолуутун кэпсэттилэр. Ыытыллыахтаах үлэ сөбүлэҥэ ааспыт сыл ахсынньытыгар барыта баттаммытын эттилэр. Айсен Николаев ааспыт сылтан бу сылга көһөн биэрбит эбийиэктэри хонтуруолга ылалларыгар сорудахтаата. Төһө да ааспыт сыл уустугун иһин көрдөрүү үчүгэй диэн Ил Дархан бэлиэтээтэ. Ахсынньы-тохсунньу ыйдарга халлаан биллэ тымныйан эбиитин туманнаах буолан суолга-иискэ кутталы үөскэтэр. Саҥа сыл үүммүтэ аҕыйах хонно эрээри республика үрдүнэн алта суол саахала, ол иһигэр сатыы дьону үнтү көппүт түбэлтэлэрэ эмиэ бэлиэтэннэ. Ону сэргэ бырааһынньыктааҕы өрөбүлгэ 94 киһи итирик туруктаах уруулга олорон тутуллунна. Үлэ, үөрэх нэдиэлэтэ саҕаланан судаарыстыбаннай инспекция үлэһиттэрэ сатыы сылдьааччыларга оскуола таһыгар баар суолу туоруур сиргэ сүрүн болҕомтону уураллар. Ону таһынан киин куоракка инникигэ хардыы научнай-практическай конференция саҕаланан, куорат уулуссаларыгар оҕолору тиэммит автобус элбээбитин ГАИ үлэһиттэрэ бэлиэтииллэр. Онон суолга-иискэ эмиэ хас эмэ бүк болҕомтолоох буоларгытыгар ыҥыраллар. Быйылгы сылтан Дьокуускайга дьиэ тутуутугар туттуллар бөдөҥ панелы оҥорор собуот тутуута саҕаланыа. Бу эбийиэк үлэлээн киирэн бардаҕына, эбии үлэ миэстэтэ тахсыа итиэннэ тутуу ороскуота хүрбэ бырыһыан түһүө диэн сабаҕалыыллар. Ону сэргэ сыллата 307 мөлүйүөҥҥэ тиийэ нолуок ааҕыллар буолуо. Тутуу материалын бэлэмнээн таһаарар эбийиэги базовай переулок эҥэр дьэндэтиэхтэрэ. Бөҕө таҥа таҕа оҥоһуулаах, ол гынан баран чэпчэки ыйааһыннаах панелларынан тутуу түргэнник барыа. Проектыыр докумуона дьэ ситэн тутуу сотору саҕаланыа. Хаҥалас улууһугар бу сылга үктэнэн баран биир уол уонна кыыс оҕо күн сирин көрдө. Аҕыйах чаас арыттаах кырачааннар тохсунньу бэһис күнүгэр төрөөбүттэрэ. Биир бастакынан Кэрдэм нэһилиэгин үс оҕолоох дьиэ кэргэнэ Олеся уонна Владислав Александровтар уолланнылар. Оттон эбиэт саҕана Төхтүр нэһилиэгин эдэр ыала бастакы оҕолоро кыыстара күн сирин көрдө. Ааспыт күн кырачааннаммыт ийэлэри дьиэлэригэр үөрүүлээх быһыыга атаардылар. Хаҥа дьыл 2023 сыл буолуон иннинэ, 5 мүнүүтэ иннинэ уол оҕо күн сирин көрбүтэ. Бу түгэн биһиэхэ наһаа үөрүүлээх. Бу кэлэр сыл кролик сыла буолар. Ону биллэрин курдук кролик наһаа элбэх оҕолоох буолар. Онон биһиги эмиэ эрэнэбит. Быйылгы сыл, 23 сыл элбэх оҕону, элбэх дьолу дьоҥҥо, дьиэ кэргэҥҥэ бэлэхтиэ диэн эрэнэ күүтэбит. Олунньуга Россия олохтоохторо түөрт күн устата сынньаныахтара. Ол курдук олунньуга Аҕа дойду көмүскээччилэрин күнэ чэппиэргэ түбэһэн, Хүрбэ үс чыһылаттан Хүрбэ алтаҕа диэри өрүөхпүт. Оттон тохсунньу маҥнайгы күнэ баскыһынньаҕа түбэһэн, ити өрөбүл күн олунньу Хүрбэ түөрт күнүгэр көһөн биэрдэ. Кулун тутар аҕыс күнэ быйыл сэрэдэҕэ бэлиэтэнэр, онон биир эрэ күн сынньаныахпыт. Воинскую славу нашей республики. Бу чааска тахсар сонуммут итинник үүммүт күн ситиһиилээх буоллун. Кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтал буоллун. Биһиги ханаалбытыгар сахалыы тылынан тахсар сонуннары көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт күндү көрөөччүлэр уонна саҥа күн хас биирдии бэйэбитигэр кэрэни бэлэхтээтин, үтүөтүнэн илгийдин уонна бука бары үөрэ-көтө сылдьыахха, саҥа күммүтүн үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ, күммүт көдьүүстээх, таһаарыылаах, ситиһиилээх буоллун. Уонна биһиги Сахабыт сиригэр үлэһит туруу дьоммут номнуо туран бу тыа сиригэр номнуо үлэлии-хамсыы сылдьар буолуохтааххыт, үлэ-хамнас кырдьык олус элбэх, онон дьэ эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт уонна биһиги ханаалбыт, биһиги биэриибит эһигини бу кэлбит саҥа дьылынан уонна саҥа сылынан кэлэн иһэр эргэ дьылынан эҕэрдэлиир, бигэ туругу баҕарар. Онтон биһиги салгыы сюжетта көрүөххэ, уопсанан биһиги корреспонденнарбыт бу Дьокуускай куоракка эрэ буолбакка, Сахабыт сирин араас улуустарыгар тиийэн араас интэриэһинэй сюжеттары устан кэлэллэр. Ол курдук биир холобур Николай Федоров бу Хаҥалас улууһугар тиийэн үлэлээбитэ. Историяны сэлиэнньэни чинчийэр Уулаах Аан орто оскуолатын түмэлэ 600-тэн тахса араас ураты кэрэхсэбиллээх экспонаттаах. Оскуола үбүлүөйүнэн сибээстээн бэлэх тутан матырыйаал өссө элбээтэ. Салгыы кэлэр сюжекка бу туһунан билсиэххэ. Олохтоох уустар тэриллэрэ, былыргы сахалар туттар маллара, саптара, иһиттэрэ-хомуостара барыта дьон-сэргэ көрөрүгэр интэриэһинэй матырыйаалга кубулуйан Уулаах хаан түмэлигэр тураллар. Музей салайааччыта Вячеслав Николаевич Спиридонов экспонаттар тустарынан биһиэхэ сиһилии билиһиннэрдэ, кэпсээтэ. Холобура, оттоон-мастаан диэн саалаҕа мындыр өбүгэлэрбит туттубут тэриллэрин көрүөххэ сөп. Музейбыт биир халаата буолар оттоон-мастаан диэн. Бу манна биир ураты экспонатынан буолар бэтэрээн учуутал Ноол Хвасович үөрэх үлэһитэ Гаврил Федорович Савин биэрбитэ. Бу малыҥ буоллаҕа көрдөхө бу боростуой оҥоһуулаахына бу сахалар мындырдарын көрдөрөр тэрил дии саныыбын. Тоҕо били сүөһү тииһэ кылыаран аанньа аһаабат буолан хаалар түбэтэтигэр так сүөһү айаҕын ытынах айаҕын атытан бараннар бу быыһынан тииһин игиннэн алан кэлэллэр оччоҕуна ынах аһыыр буолар эбит. Өссө биир ураты экспонат хотуур буолар. Көрдөххө туох да уратыта суох, дьэбиннээх тостубут тэрил эрээри олус үрдүктүк сыаналанар эбит. Ону буоллаҕына кини уратыта диэн буолар эбит бу тууратыгар. Бу тууратыгар бу көрөҕүт буска дьөлөхсүллүү бу штамповкаламмыт. Та бу маннык хотуурдарыҥ буоллаҕына былыр үрдээх ыаналаахтар биирдии хотур биир ынах ыанатыгына холой билигин биир ынаҕыҥ тоҕуон үчүгэй ынах үс сүүрбэ да тыһыынча буолан эп буллаҕына. Түмэл саалата хаһан да иччитэх турбат. Дьон саҥаны билээри, истээри манна кэлэр. Хас биирдии кэлбиккэ Вячеслав Николаевич экспонат туһунан сиһилии кэпсиир, историятын сэгэтэр. Биһи бу музейга оҕо эрдэхпититтэн сылдьар этибит уонна мин бүгүн бу ат чаппарааҕын көрөн турабын. Бу Вячеслав Николаевич эппитин курдук бу олох былыргы ат киэргэлэ чаппараах бу маны көрдүбүт интэриэһиргээн. Онно бу историятын кэпсээтэ. Бу былыргы Ксенофонтовтар саҕанааҕы оҥоһук диэн бу барыта ойуура оһуора мандара урут баар эбитэ үһү. Онтон бу кэнники бээлэрэ бу оҕуруотугар иһин наадыйаннар ылбыттар эбит дьонноро. Бу күннэргэ оскуола бүлүүнэн сибээстээн выпускниктар түмэлгэ сүрдээх сыаналаах былыргы баай дьахтары туттубут сервиһин экспонат гынан бэлэх ууннулар. Ол бэлэхтэрэ диэн бу Абрамова тутта сылдьыбыт былыргы 19 үйэтинээҕи тыһыынча 810 ыллардаахха примерно холобурдаан оҥоһуллубут бу сервис сорҕото. Та бу Кузнецовтан аатырбыт бу Тверь куоракка олорбут фабрикант оҥоһуктара буолаллар бу фабрикатын оҥоһуктара. Онон туран буоллаҕына бу бэлэх биһиэхэ сүрдээх күндү буолла. Онон биһи музейбитэр биир үчүгэй түгэн ити буолла. Кэрэхсэбиллээх материаллардаах, историческай экспонаттардаах Уулаах Аан орто оскуолатын түмэлин туһунан кылгастык сырдаттахха бу курдук. Инникитин өссө материалларын элбэтэн, аһаҕас халлаан анныгар музей тэрийэр былааннаахтар. Дьэ, күннү көрөөччүлэрбит биһиги аан дойду үрдүгэр Арассыыйаҕа уонна бу биһиги дойдубутугар туох сонун баарын истэр, көрөр бириэмэбит тосхойдо. Ол курдук Чебурашка диэн бу сыл саҕаланыыта тахсыбыт Арассыыйа киинэтэ уопсай прокакка алта күн иһигэр 2,5 миллиард соккуобайы киллэрдэ. Бу көрдөрүү биһиги дойдубут саамай үрдүк дохуоттаах киинэлэрин тиһигэр үһүс миэстэҕэ сылдьар. Прокат бастакы күнүгэр аҥаардас 220 мөлүйүөн солкуобайы киллэрбит. Арассыыйа киинэлэриттэн саамай саамай үрдүк дохуоттаахтарынан Холоп 3 миллион миллиард солкуобайдаах уонна Движение вверх 2,5 миллиард солкуобайдаах хартыыналар ааттаммыттара. Бадаҕа Чубурашка сотору кэминэн кинилэри эмиэ көрдөрүүтүнэн ситэрэ буолуо дии. Оннук ээ. Кырдьык ситэрэ буолуо диэн сэрэйэбит. Онтон Кытайга тиийиэххэ, тохсунньу ахсыс күнүттэн Кытай ковиды бохсор сүрүн хааччахтары уһулан кыраныыссаны арыйда. Онуоха тастан киирээччилэр айанныахтарын 48 чаас иннинэ ковид-19 ыарыыга анаалыс туттараллара син биир ирдэнэр. Кытайга ый хаамыытын халандаарынан Саҥа дьыл тохсунньу 22 күнүгэр буолар. Бу кэмҥэ үгэс быһыытынан кытайдар аймахтарын кытта алтыһаллар. Сырдатар иһитиннэрэр таһаарыылар суруйалларынан хааччах көтүллүбүтүн кэннэ бастакы рейсинэн хас да сыл устата дьиэ кэргэттэрин кытта кыайан көрсүбэккэ сылдьыбыт дьон тиийбиттэр. Санатан эттэххэ, 2020 сылга Кытайга бүттүүн локдаун, карантины булгуччулаах тутуһуу курдук саамай кытаанах хааччахтар киирбиттэрэ. Дьэ, кырдьык, бу аан дойдуну барытын аймаабыт ыарыы кырдьык биһиги олохпутугар бэйэтин суолтатын уонна бу оруолун киллэриэн киллэрдэ. Ол да буоллар, оттон таҥара көмөтүнэн маннык курдук ыарыыбыт арыый сымнаан, билигин хааччахтааһын уһуллара үчүгэй суол, киһи үөрэр. Салгыы реклама. Дьэттэн биһиги Саҥа дьыллааҕы өрөбүллэргэ олус үчүгэй имбиирнэй бичиэнньэни астаммыт буолуохтаахпыт. Оттон астамматах дьон эмиэ баар буолуохтаахтар. Ол курдук бу кэнники кэмҥэ имбиирнэй бичиэнньэни дьэ дьон-сэргэ олус сөбүлээн астыыр буолла. Бу бэйэтэ эмиэ туспа историялаах бичиэнньэ эбит. Уонна бэйэтэ төрөөбүт күннээхчи. Күннээх эбит бүгүн кини төрөөбүт күнүн бэлиэтиир. Онон оттон бу бичиэнньэ туһунан сиһилии Сардаһана Худогизова кэпсиир көрүөххэ. Орто үйэлэргэ бу бирээнньиги араас ыарыттан эмтэнэр сыаллаах астыыллар эбит. Ол курдук бу аһы минньигэс эмп диэн ааттыыллара. Оттон билигин бүтүн аан дойду үрдүнэн ороһооспону уонна Саҥа дьылы киэргэтэр минньигэс символ бэлиэ ас буолар. Имбирнэй бирээнньик биллэрин курдук олус минньигэс уонна туһалаах ас. Бу бирээнньик баар буолуоҕуттан араас ырысыап баар. Ол эрээри тутула биир. Хайаан да бурдук, ынах арыыта, сымыыт, саахар, мүөт, ныһыллыбыт имбиир, ону тэҥэ ныһыллыбыт корица, гвоздика, мускатнай эриэхэ састаабыгар баар буолар уонна киэргэтиигэ глазурь наада буолар. Имбирнэй бичиэнньэ буһарыгар үксүн үллүбэккэ бэйэтин кээмэйинэн хаалар. Ол иһин араас киэптээх, моһуоннаах гына оҥороллор. Бэл диэтэр имбирнэй бирээнньиктэри холбоон, маннык дьиэ оҥорон таһааран, Саҥа дьыллааҕы сандалыны киэргэтэллэр. Өссө биир үгэскэ кубулуйбут ороһооспотооҕу бэлиэнэн бирээнньик киһичээн буолар. Бу киһини сакалаатынан, эриэхэлэринэн киэргэтэллэр. Киһичээн таҥаһын тимэхтэрэ хайаан да дьэрэкээн өҥнөөх буолуохтаахтар. Ол иһин сүрүн болҕомтону тимэх уруһуйдааһыҥҥа уураллар. Имбирнэй бирээнньик уһун кэмҥэ буорту буолбат, ол иһин да Саҥа дьыллааҕы, ороһооспотооҕу минньигэс бэлэх буолар. Дьэ, кырдьык, имбирнэй бирээнньиктэр үгүс киһиэхэ үөрүүнү бэлэхтиир буолуохтаахтар, ол биллэр суол. Онтон дьэ, биһиги саҥа дьылбытыгар үгүс үөрүүнү Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ бэлэхтээбит буолуохтаах. Ол курдук көрөөччүлэргэ даҕаны, ырыаһыттарга даҕаны бу үрдүк үктэл буолар. Уонна Суорун Омоллоон Судаарыстыбаннай опера уонна балет театрын киэҥ уораҕайыгар саха ырыатын бастыҥ түһүлгэтэ Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ бу тохсунньу саҕаланыыта буолан ааспыта уонна манна кыайыылаахтары быһаарбыттара. Ол курдук муҥутуур кылаан кыайыылааҕынан биһиги бары киэн туттар ырыаһыппыт Киджа буолбута. Уоннаттан бу Киджа бүгүн сарсыарда биһиги устуудьуйабыт ыалдьыта буолар. Кинини кытта хамаандата кэллэ. Ол курдук үрдэлгэ киирбит ырыатын ыллаабыт бу Киджа бэйэтэ уонна Макино диэн ырыаһыт кэллэ. Уонна Айсен Кылсылбайков бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Кини кырыымпаҕа оонньообута. Дьэ, күндү ыалдьыттарбыт кэпсэтиибитин саҕалыахха бастатан туран тобу кыайыыгытынан эҕэрдэлиибит Үрдэл национальнай музыкальнай премияҕа уонна бу кэлбит Саҥа дьылынан уонна үтүө сырдынан буоллун. Дьэ, киджа кыайыгар төһө эрэллээх этигиний? Кыайыбар бу диэн эттэххинэ оннук улахан хоһуччу этэ. Сөп, бу. Ырыаҥ туһунан кэпсэтиэххэ дии бу Аар Саха диэн ааттаах ырыаҕыҥ хайдах айбыккыный уонна бу туох ис хоһоонноох ырыа буоларый бу? Ити ырыа туһунан кырдык кэпсиир буоллаххына маннык мин сарсыарда 5 чааска доҕорбор эрийбитим тетим Андрейга Намола эрийбитим аны эрийэн бараммын ырыа оҥоруохпун баҕарабын диэбитим аны студияҕа тиийбитим эбиэт хаҕана тиийбитим онно күнү быһа олорбуппут ырыа оҥоруохтаахпыт тоҕо эрэ ырыа оҥоруохтаахпын бүгүн ырыа оҥоруохтаахпын диэн өйдөбүллээтим онтон булан бу түүнүн киннээх кини кэлбиттэрэ Малига кытары Малига Тамакина кини кэлбиттэрэ Тугун хата хороҕон кини быһа тардым бээтин өттүттэн кэпсээтин Макин ото бу ырыаҕа эн ыллаһаҕын, уонна бу киджаны кытта төһө үлэлэстиҥ, уонна бэйэҥ тускунан баһас билииннэрэр. Мин Олоҥхо театрын артыыһа буолабын. Мария Михалева Макина диэммин. Табаарыспыт, доҕорбут, атаспыт режиссер, поэт Малик Тойтонов диэн уол бар. Үһэ Бүлүү уола. Кини уоланы Аар Саха бу тылын уонна мелодиятын эмиэ киитэ кыта тэҥҥэ оҥорбут уол. Эрдэ хаһан даҕаны дуэт ыллаабатаҕым. Онно аан бастакыбын бу ырыаҕа көстүбүппүт. Кырдьык даҕаны ырыабыт били олоҥхо бухатыырын курдук омуннаахтык тахсыбыта. Биир эрэ түүн ол биир күн билсибитим, киити кытары ол түүн хуруллубута, ол түүн тахсыбыта диэбит. Төбүс түргэн этэ. Олох түргэн Биир түүн иһигэр барда. Биир түүн иһигэр. Аны ол ол киинэҕэ олорбуттар, аны кинилэр эмиэ мин Малик киирэн кэлбитигэр соһуйбутум. Ол күн бу ырыа таххыахтаах эбит. Онтон булан дьэ бу тылын чочуйаммыт, били оҥордохпут дии. Ону була кырыымпа баҕарабыт диэн буолла. Это баҕарабын диэн буолла, мин олохто олоробун кырыымпа, кырыымпа тыаһын. Ону буоллаана Айсен Айсен, дьэ бу кырыымпа кыдьык бу ырыаны олуһун диэн киэргэтэр уонна олох эпикэ диэри киһи этэ сиинэ хадары арыллар курдук бу кырыымпа тыаһыттан. Бэйэҥ ото бу кырыымпаннан дьарыктаммытыҥ ырааттаҕа буолуо дии? Атын төрдүс бэһис сылым буолла былах. Бэйэм үөһэбиттэн төрүттээхпин. Машалыын Олоҥхо театры бииргэ үлэлиибит. Оттон Малик доҕорум атаһым хаһан хоруйар, мелодия хоруйар, бэйэтэ режиссер идэлээх. Кини бу биир үтүө күн зоннан ырыа хоруйдубут, мелодиялаатыбыт, айдыбыт музыкатын оҥоролоробут диэн. Кэлэн баһаалыста кырыымпаҕа оонньоон биэриэн дуо диэн. Көрдөспүтүгэр бу тиийэн эмиэ гуляк тыспыппыттан эмиэ олуһун диэн үөрэн махтайан олорон. Оннук дии. Аны уонна этэр буоллаххына бу ырыанаҕа элбэх киһи үлэлээбит. Ол аттыбытыгар атын үлэни үлэлии дьоннор бала киинэҕэ үлэлии дьон били киирэммит иһитиннэрэбит буолар. Онон элбэх киһи кыттыыны ылбыта уонна барыта ол күн табыллан хаалбыта. Дьоттон бу сертификаттаргытын, кыайыыгытын туоһулуур туохтара аҕаллыгыт, ону көрдөрүөххэйин күндү көрөөччүлэрбитигэр. Быйылгы үрдэл кыайыылаах ырыата Аар Саха. Өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Дьыкыдьык муҥутуур кыайыы диэн бу улахан ситиһии буллаҕа дьи. Онно бу Кирдьаа эйигин кытта кэпсэтиэххэ бу ырыа тула. Холобура, эн бэйэҥ туспа стиллээх киһи буолаҕын, бэйэҥ ырыаларыҥ олус уратылар, атын ырыаһыттарга холоотоххо уонна бэйэҥ үөлээннээхтэриҥ бу бииргэ үлэлии сылдьар кэллиэгэлэриҥ диир буоллахпытчы биир сыанаҕа ыллыыр ырыаһыттар. Холобура, бу эдэрдэр үксүн тап тапталыҥын тиэмэтигэр айаллар дии. Онтон эн бу саха төрүт үгэстэрин тиэмэтин олох ис-иһиттэн хасыһан туран бэйэҥ өйдөөн-төйдөөн тураҥҥын ырыаларгар бу симээн көрөөччүлэргэ көрдөрөҕүн уонна бу көрөөччүлэр ханааларын эппиттэр этэ бу Аар саха диэн ырыа этитии курдук диэн. Атын ити этэбин мин эрдэ буоллаан атын киһи хоһоонугар били холонооччу суоҕум. Уонна буоллаҕына өссө атын киһи хоһоонугар бэйэбиттэн тугу эрэ эбэрим эмиэ эрдэ айбыт киһиэхэ эмиэ туох буоллаҕа дии. Онон була бу ырыаны буоллаҕына элбэх киһи айбыт курдук буолар. Мин эрэ буолбатах онно буоллаҕына хайдах диэн этиэхпиний? Ити ырыа кыдьык этитии. Мин оннук диэн ылыммытым. Уонна була бу дьоннор кэлэ бээлэрэ кэлэннэр бээлэрин туохтарын угаллара эмиэ ити барыта мин санаабар этитии үөһэттэн кэлбит ырыа. Онтон бу ырыаҕа клип уһуллар былаан баар диэтигит. Көрдөрүм. Бу ырыаҕа буоллаҕына миэхэ сертификат биэрбиттэрэ. Бу кыайбытым иһин 100 тыһыынча. Аны буоллаҕына бу ырыа Аар Сахаҕа клип уһулларыгар барар буолла. Барыахтаах. Үйэтитэн, бэйэтин уһатан бу ырыа холобура хүйдэҕэ Клип көрүөхпүт аха клип хартыната номно уже. ханаатыгар өйгүтүгэр бар булдаҕай. Ото бар кыртык. То үчүгэй клип буолан тахара буолу диэн хадара ис сүрэхпититтэн сэрэйэбит. Оттон бу эйиэхэ бу эһиги хамаандаҕытыгар уопсайынан үгүс дьон куоластаабыта буолуо, үгүс дьон бэйэлэрэ сүбэ-ама биэрбиттэрэ буолуо, көмөлөспүттэрэ буолуо. Кинилэргэ оттон бэйэҥ баҕа санаалааҕыҥ буолуо дии. Мин буоллаҕына баҕарыам этэ бэйэ-бэйэҕитин таптааҥ, ытыктааҥ уонна һырдык буолуҥ. Ону илиниҥ, дьоллоох буолуҥ. Оннуттан Айсентан уонна Майкинаттан эмиэ көрөөччүлэргэ бэйэҕит санааҕытын уонна таһаҥа күнүнэн эҕэрдэлээн эмиэ туоххутун истиэххэ. Көрөөччүлэрбит бастан туран чөл туруктаах буолан, чөл турук баар буоллаҕына барыта баар буолуо. Здоровый буолун диэх баҕарабын. Мин баҕарыам этэ тобу ырыаҕа бастан туран куоластаабыт, биһиэхэ көмө буолбут дьоҥҥо улахан махталбын тиэрдиэм этэ. Уонна бары үтүө буолуҥ, һырдык буолуҥ, дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ. Махтал. Махтанабыт, күндү ыалдьыттарбыт, дьэ уонна күндү көрөөччүлэр, билигин эһиги иннигитигэр быйылгы Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ кыайыылаах ырыатын биһиги истиэхпит, көрүөхпүт. Аар Саха диэн ааттаах ырыа буолар. Бу Киджа уонна Макино толорууларыгар уонна бу Айсен Ксылбайков кырыымпаҕа оонньуутугар уонна күндү көрөөччүлэр Үрдэл национальный музыкальный бириэмийэ кырдьык сылтан сыл биһиги эстрадабытыгар бастыҥтан бастыҥ ырыалары эһиэхэ анаан билиһиннэрэр тэтим саха араадьыйата бу үрдэли үрдүк таһымҥа таһааран олус үчүгэйдик бэлэмнээн көрдөрөр эһиэхэ анаан. Онон бу түгэҥҥэ биһиги Ньургианалыын эһигини кытта көрсүөххэ диэри диибит. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕыт ыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун күндү көрөөччүлэрбит. Сарсын биэриини Ньургиана Батуева уонна Роман Алексеев салҕыаҕа көрсүөххэ диэри. Аар Саха диэн ырыаннан бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүрбүтүн көҥүллээн. Bir саха омугун туруоруо Уһуктах bir сана көҥүлү олохтуо Омугун туруоруо Уһуктах bir сана Уһуктуо bir саха Атырын оҕолорун хайаны көмүскүөҕэ Улуу омук сыдьаана тулуйуоҕа биһиги Күүстээх өбүгэлээхпит биһиги Сырдык итэҕэллээхпит Бу кэлбит тургутууну ньоҕойдоһон туруохпут Бүтэһигэр дылы көхсү көхсүгэ туруохпут биһиги Биир сутурукпут биһиги Саха диэн омукпут Биир саха биэс буолу бэйэтин бас билиэ Үс саха чэлгиэ, үс саха